croeso i haglediad rhi! Podcast! Hi a bawb, croeso haglediad rhif 87. Gyda Bryn! Hello! A Iestyn! Hi! A fi, Siarad Mills, yn dod â chi fel sioc-joc yn eich clustiau. So hwnna ddyr intro gwirion, hwn ddyr intro go iawn. Mae un peth gan criw yr haglediad i ddeud wrthych chi. Mae bywydau dion o bwys. Da ni'n gwybod ar yr haglediad, nid ni ydy'r bobl i siarad am hyn, fel experts am hyn. Dyda ni ddim yn gwybod digon. Da ni yna ddysgu'n hun, fel mae pawb arall yn y gymuned wyn Gymraeg yn neud ar hyn o bryd, dwi'n gobeithio. Da ni'n mynd i ychwanegu lot o resources gallwch chi lawrlwytho a edrych arnyn nhw yn y notes. Bryn a Iest, fi'n gwybod bod chi'n joinio fewn efo fi am hwn. Mae yna gymaint o bethau trist wedi bod yn digwydd yn ddiweddar, ond mae hyn yn mynd nôl ganrifoedd. Mae'r hanes yma ddim yn hanes wysos yma, mae hi'n hanes milenia o gamdrin. Ie, mae'n a lot o rhywedig y stwff dwi'n gweld yn y dyddiad dweitha di, dydy Cymru Cymraeg ddim yn hiliol, di fuck off. Seriously, mae Picton yn neuan arwyr Cymraeg, mae hanes o'n afiach. Mae gen ni lot i ddysgu ar y pwnc. Mae'n lletchwith anna ni i ddysgu a wneud yn well. Ie, mae gen ni gyd waith i wneud. Please gnewch y gwaith adre. Heriwch, dydy ddim digon da i fod ddim yn hiliol. Mae rhaid fod yn wrth-hiliol. Swn i mond yn gallu siarad yn iawn. Wrth-hiliol. Y peth dwi'n ei weld i fyny'n popio fyny ar Twitter ydy fod oherwydd y Cymru Cymraeg sydd wedi cael ei sathru yn y gorffennol cyn Lloegr yn trio cyfiawnhau fod, wel, da ni'n gwybod be mae fel. Wel, dwi ddim really fys dim yn meddwl. Dwi'n cweith rhyw peth. Mae na holiadur amazing. Er enghraifft, Sarah Hughes a Eslill Sears, merched gwyn Cymraeg, ond merched sydd wedi bod yn addysgu ni, wedi rhannu lot o pethau, just fel holiadur i chi'ch hunan. Be ydych chi'n teimlo, ac sut i edrych bod rhai agweddau da ni'n dal fel Cymru gwyn Cymraeg yn really problematic. Mae gymaint o Gymru croenliw wedi bod yn rhannu lot fawr o'i profiadau nhw ar Twitter. Mae Privilege Cafe yn lle sydd wedi agor fyny, os da chi'n mynd i Privilege Cafe ar Twitter, maen nhw wedi agor fyny i agor trafodaeth. Felly dwi'n rili gobeithio fod pawb sy'n gwrando ar yr haglediad gwirion stupid yma yn cymryd moment i wneud rhywbeth o ddifri. Mae yna lefydd i gyfrannu, mae yna bethau newid. Just cychwynnwch adre, drwchwch ar chi'ch hunan, ac yna ewch allan i helpu. Diolch yn mynd i fod yn hwyl, diolch yn mynd i fod yn gyfforddus, ond mae'n rhywbeth da ni angen neud fel cenedl, fel unigolion, a fi'n rili gobeithio fyddwch chi yn ymuno fo ni yn y gwaith da ni'n mynd i wneud. So da ni'n mynd i trio wneud straeon heddiw am profiadau bobl croenliw o fewn byd tech, ond hefyd wrth gwrs fydd gennym ni llwyth o'r siait arferol hefyd. Dim just y siait mae bobl croenliw yn goffa rhoi fyny hefo bob dydd. Bryn, Iestyn, smai! Hello! Happy joy. Happy, joy. Dyn ni heddiw ma, dwi'n mynd trwy'r nodiadau ar yr haglediad, a mae'n greit, achos oedd Iestyn wedi gyrru text i ni pnawn ma'n dweud, sorry boys, dwi jyst yn llenwi'r notes efo pethau, just cer drwy nhw, na esbonio beth nhw ar y pryd. Yeah, great, go for it. So dyn ni'n mynd i fod yn siarad am dan Shopify, the good shop to Amazon's bad shop. Dictionary of Welsh Biography, llinell amser, Biographiadur Cymru, app Peanut gan yr NHS, mewn crom fachau, Sioned yn gofyn, ydy hwn yn mynd i fod yn app problematic gan yr NHS? Neu'n oce? Mae Rocked yn mynd i'r gofod o'r Shetland Islands. PS5 wedi cyrraedd. Ond ydy o'n mynd i fod gystal a Nintendo Switch. Cymwch tŵr o Hey, emails new Heyday. Hey is a wildly opinionated new email service from the makers of Basecamp.
Apple yn cael ei... EU opens Apple antitrust investigations into App Store and Apple Pay practices. A legion of bugs put hundreds of IoT devices at risk. Hynna I gyd a llawer, mwy, ymhenod 87. Os gawn ni gyfle. Ond, be fyswn i'n licio wneud ydy... nodi pam bo fi wedi canu. Mae ngwri newydd fod fewn yn cael ffenest achos bo fi'n neud gormod o sŵn. Mae bobl ar y stryd wedi dechrau sbio. Byw ar y stryd ma. So, ar gyfer y ffilm di ddim anhygoel, wylio ni Cats, wario ni gyd, ofio 99 ofio'r English pounds i wylio Cats dros y benwythnos. Na, nes i'n prynu fo. O'n i'n keen i weld y special features, ond no way, dwi'n cadw hwnna ar... nes i rentio fo am $4.99, dwi'n credu bod fi wedi cael yn didl o'r ola. Beth bynnag, Cats. Oh boy. Jellicle hacks, Jellicle hacks, ond, wrth gwrs, mae pob penod o'r haglediad yn cychwyn hefo'r agenda. Wante, dwi'n gwybod os fydd hwn byth yn cyrraedd unrhyw un, ond dyn ni yn trio live streamio i neb ar hyn o bryd. So, mae'r agenda mynd i fod dipyn gwell. Bryn, dwi'n sylwi bod ti newydd agor tin lliwgar. Ti, hwnt, beth gen ti? Mae gen i Brixton Brewery Reliance Pale Ale. Wedi wneud yn Llundain, yn Brixton. Maen nhw wedi bod yn neud lot o bethau reit ar dros yr cyfnod o lockdown yma yn gynnwys nath nhw ar un tro gwerthu i Birym fel modd o godi pres ar gyfer y food bank yn Brixton. A mae unrhyw un sy'n dilyn Bryn ar Instagram wedi gweld faint o rolls neis mae o wedi gwneud ar gyfer i burgers cartref hyfryd allan o'r Birym yna. Pa fath o ale? Pale ale. So ydy o'n... Dwi eisiau tasting notes. Dwi eisiau ti Jilly Gould yn o hyn. Mae o'n... mae'n reit ysgafn. Be mae'n dweud ar cefn ydy biscuit i malt, pine aromas and citrus flavours. Citrus flavours yn sicr a'i gytuno fe hynna. Dwi'n yn gwybod am y gweddill. Just smusha cwpl o digestives fewn iddo fo. Dwi just isio yfad cwrw. Gael just yfad cwrw. Be sy draw yn Gaernarfon, yes? Wel, ar ôl gweld y cathod na i gyd yn milk bar, o'n i eisiau rhywbeth eitha milky. So, just cyn ni ddechrau, eisiau allan, a dwi'n di treatio'n hyn ar ôl reid yn hyn trwy'r hyn llena. Dwi'n di brynu botol o Kahlua, botol o vodka, rhew mawr a lot o lefrith. A dyna sy'n gyda ni. White Russian hyfryd. Braf iawn. Dwi'n falch o weld bod ti'n checio the White Russian privilege. Traf hwnna. Dwi'n liability, ond checio fo jest. Okay? Dwi'n mynd gwybod beth sy'n mewn Black Russian. Coke? Coke, dwi'n siwr. Kahlua vodka Coke. So, dwi, for the viewers at home, i'r gwrandawyr adre, chi'n gallu clywed, mae'r gwydyr margarita allan eto. Mae'n fancy dros ben hefyd. Mae'n Wante, oedd hwn, y gwydyr margarita yma, oedden nhw'n dod o Matalan, ond oedden nhw hefyd yn defnyddio nhw yn Las Iguanas yn Centre Parks. Dyna lle weles i o gyntaf. Mae o'n wydyr sydd hefo cactus. A ni really wir agos o dwyno o Centre Parks. A nas i ddim. A wedyn, dyma beth i karma, right guys. Nes i nôl ar ôl, nes i ddim dwyno, oedd hwnna'n gwydr really nice. Mae'n edrych fel cactus, mae hefyd y margarita glass, thematic, it's great, it's very kitsch. A ddos i nôl, ac mewn charity shop, ffindiodd yn chwaer yng nghyfrethu yr un gwydr, a prynu fo i fi. Nice. Ond, o'n rhywun arall i dwyno El Centre Parks eich. A wedyn di cael masif pang o iogrwydd, a di rhoi i cancer research yn eglwys newydd. Da iawn! So, yn yr iama, da ni'n rhoi shot o... Reit, so dwi bron o gorffen y gin chorus nes i brynu ar y lockdown am 35 pint. So mae hwn yn
eccentric single batch distillation Limbeck gin o Pont y Gwyndi Industrial Estate, Pont y Gwyndi Road, Caerphilly. Yay! So, mae gennau nid yn unig gin o adre fi, mae gennau gin o adre fy ngŵr. Mae'r gin yma yn lliw od. Mae'r dŵr yn amlwg ar Pont y Gwyndi Road, yn afiach. Neu, maen nhw'n deud, this gin is rested in recycled Burgundy French oak casks. Oh, yeah, okay. Sydd yn ei, so ni di meddwl na rhyw fath o liqueur oedd o, ond na, mae o'n 45% am sioe. So, tonic, cheap ass o Lidl, nid o, yay, little tonic, hooray. Barod. Dyna ni sôn, Iechyd. Iechyd da. Tywydd i'r teilwng. So, dwi'n mynd i fod yn smash. Mae pawb sydd actually'n gwylio ar y live, dwi'n lyfio hyn, dwi'n swnio fel real fucking Twitch streamer neu rhywbeth man. For those of you watching on the live stream, neu fel Radio 5 person, Yeah. Bych chi'n gallu gweld yr holl drinks sydd gennau'n lined up am weddill y sioe fyd. So, mae'r gin ar agenda jyst ar fel y drink cynta, a wedyn yn ystod y sioe mae fel variation yn dod allan. Yn enwedig pan da ni sôn am cats. Pan mae'r cats after party'n kickio off, boys, mynd a le yma. Mae ddau'n hongian, ffaint o vodka clywed wedi reid o'n hwnna. Ie. Unwaith eto, fel da ni'n deud ym mhob penod, please drink responsibly. Dyma beth da ni'n neud, da ni ddim yn yfed fel hyn bob dydd. Mae hwn yn special occasions i mams a dads, okay? Bingers unwaith y mis. Mae o ar achos yr Jellicle podcast. So. Nath yn ma, oedden ni'n gwatch y cats, a nath yn ma bydd yr at fi mynd. Dwi yn gwybod beth i Jellicle cats, mam? Be? Wel, obviously, cathod sydd efo gwynebau bobl a maen nhw'n gallu sefyll ar dwy goes. That's it, that is it. Mae o byd i fynd y bell. Ti di cracio fo? Ti'n neud gwell job na Tom Hooper? Anyway, tech podcast yda ni. Gwydiwch tan yr after party i ni hitio'r kitty litter. Boys, yes, o ti'n sôn bod ti wedi rhoi lot fewn i nodiadau ni. Oes na unrhyw beth wyt ti'n isio highlightio ar y dechrau? Dwi wedi anghofio darllen am y Premier League. Mae hwnna'n un odd iawn sydd yn cicio off nos fori. Eich fydd hwn allan erbyn yna, doubt it. Erbyn y penwythnos. Erbyn y penwythnos, beth bynnag. Nes i ddigwydd gwylio gem Bundesliga ar BT Sports ar penwythnos. A wedyn nath yr erthigol yma ddod allan. Ac maen nhw yn yr Almaen yn barod wedi bod yn pwmpio sŵn o crowd sydd wedi bod yna o blaen i fewn i'r stadiwm i wneud y chwaraewyr deimlo fwy fatha bod yn digwydd. Ond dwi'n gwybod os yna ar gyfer y chwaraewyr oedd o, ta ar gyfer pawb sy'n gwylio adra, ond fod ma na rhywbeth. Os da chi wedi gweld gêm pêl-droed ar Brown Sadwrn yn cael ei ddarlledu gan S4C o... TNS versus Ceycona. So ti'n gwybod beth dwi'n fel, ti'n clywed yr un boi ar yr ochr efo'i gi yn diawlio y left back yn lle fod ti'n gwybod torf mowr o bobl. So mae'n gallu eitha fod yn unnerving os ti heb di arfer efo'r sŵn sy'n dod. So be mae y Bundesliga di cymryd sŵn gorffennol, ond be mae rhai o'r Premier League games yn mynd i wneud ydy cymryd sŵn gyn EA Sports sydd wedi bod yn mewn yn FIFA. Ac be maen nhw wedi wneud ydy maen nhw wedi gweithio oherwydd maen nhw gynnyn nhw logarithms i fewn yn y game i weithio ydy'r bel yn mynd ymlaen fforma, ydy'r pwy sydd efo'r bel. Maen nhw'n analysio'r data o pwy sydd efo'r bel a pa ffordd a pa crowd fysa'n gweiddi ac yn neud o weithio fatha fysa fo yn y gêm. Cos o'n i'n meddwl bod na, I swear to God, dwi'n siŵr bod fi unai di breuddwydio'r sgwrs ma neu rhywbeth, bod rwy'n di deitha fi bod ti'n gallu cael person yna a'r person yna sydd fel wow gan fel roedio'r mixers. Ti'n gallu cael mae'n gweithio llaw efo'r AI, so pan mae'r gol yn digwydd, mae'r person yna'n gallu... So swn i fel operator yn gallu mynd, mae hwn lot mwy cyffroes na mae'r algorithm yn deud mwy o quick boost i'r wows. Ie, ond mae fatha laugh track ar Friends neu rhywbeth ydi, lle... Lle mae weird hebddo fo? Ie, os ti'n tynnu off, mae'n teimlo'n
eitha nerving. Yeah. So efo ffwtbol, mae gen nhw'r person yna'n pwyso'r button yma, a fatha'n gallu reid chants specific i fewn, lle mae rhai o'r, yn lle fod na just sŵn, white noise, maen nhw'n mynd i cael cynnion specific i fewn i gema specific sydd yn cyd-fynd efo'r tima. So mae'n mynd i wneud o swnio well o adra, fod na neb yn eistedd yn y gynulleidfa. Mae yna sôn, fel ti dweud efo, ydy o i'r pobl adra, ta ydy o i'r pobl sydd ar y stadium. Predd ydy os ti isio, mae setio fyny system sy'n mewn lle awyr agorad, dwi'n mynd i fod yn ipyn o gamp ta beth, so ti sort of ydy o werth yr ymdrech i wneud hynna. So mae'n teimlo lle bod o mwy i'r pobl adra, ond sicr yn ffordd reit diddorol o tre cario ymlaen yr awyrgylch tra bod ni methu rili mynd allan a gweld pobl. Ynddi, gyda ddiddorol lot sydd wneud pobl ymataf iddo fo de. Twa, yn fod oedd yna rei gem yn y gorffennol lle pobl jyst i rei peth ar mute oherwydd o'n methu rhoi fyny o fo. Chos nathon ni drio sôn mis diwetha'n do amdan, dwi'n siŵr os nathon ni gyrraedd o fel lot bethau yn y sioe, mae'n dwi'n master yn gyrraedd y stories. Nathon ni trio siarad amdan sut oedd e-sports ddim i weld mor boblogaidd, a sa ti'n meddwl bod nhw'n fwy poblogaidd, ond oedd e-sports just ddim yn matcho. Ond oedd hynna i wneud efo'r gynulleidfa di arfer efo gweld chwaraeon byw. Chwaraeon arferol, dim y cynulleidfa e-sports. Y cynulleidfa sydd wedi tyfu fyny yn gwylio pobl eraill yn chwarae games, mae'n boblogaidd ofnadwy, dydy? Nodding quick, dwi newydd weld ar Twitter yn wythnos y diwetha, mae cwpl o accounts e-sports Cymraeg ydi dechrau fyny. O, do? Na i drio fel e-sports Cymru. Yn nhw'n eitha actif ydy, a mae hwnna, achos dwi erioed wedi bod fewn i'r e-sports fel, dydy o ddim... Na, sgynna i myna. Wel, allai ddeall yr apel... Dwi wedi gweld un da. Wel, dim e-sports oedd o... Wel, oedd Nintendo wedi wneud un pan oedden nhw'n rhyddhau Splatoon am tro cynta, so oedden nhw'n cael tima wahanol yn chwarae Splatoon erbyn gilydd, ond wedyn oedd gennyn nhw Super Mario Maker yn dod allan ar diwedd, ac oedd gennyn nhw'r chwaraewyr ma mewn ffyrdd fatha FA Cup, knockout rounds. Oedd erioed i chwarae'r levels, a erioed i gweld y levels oedd y pobl ma di dylunio, ac oedd y ffordd oedden nhw'n chwarae nhw'n anhygol am fod oedden nhw'n di arfer gymaint, ac oedd hwnna'n really exciting. Oherwydd hefyd oedd yna gynulleidfa mawr yna efo yn neud sŵn mawr de. Mae'n helpu fod y sŵn. Mae fel darts ddo'n dydy? Ie. Mae e-sports, achos yn feddwl bod yna gymaint o bobl, a bod yna gymaint o bloody BBC o bobl eisiau chwarae, eisiau dangos darts. I mean, bys y ti'n mae e-sports yn comparable i snooker a darts a stuff. Ti'n feddwl fel... Mae'n rhaid bod yna mas o gynulleidfa. Wel, peth ydi fel Iestyn dweud, mae'r gynulleidfa yna diolch roedrwydd o mynd i tiwni fyny BBC One i wylio fo, achos mae'r BBC yn dweud, mynd ar schedule yma i cael darlledu ar amser yma, lle mae nhw eich mwy di arfer logio fo'n app ar ei ffôns, gwylio fo'r Twitch a falle, neu gweld streams ar YouTube a falle. Ti'n ffansi tro nesaf, da ni'n recordio, dylen ni just cael game o Minesweeper yn digwydd fel yn y pedwerydd llun bach fan hyn. Ni gael fel, a wedyn nhw'n ni upgradeio i fel Lemmings, a wedyn erbyn y diwedd fydd i fel Tekken, a wedyn o fewn cwpl o flynyddoedd fyddwn ni ar PS5. Ie. O'n i ddal i fyny fo hwnnw yn 2035 ie. Oh my god. O feddwl bod fi newydd fel bod fi ddim yn obsessed efo game o 2017 ar hyn o bryd. Breath of the Wild, keep on going. Dalen ni gael check-in, ond Bryn, lle ni gael Animal Crossing check-in, os gwelwyd i'n na. Os ti isio. Dwi'n hollol ymwybodol, a dwi'n mynd i ddeud hyn rwan, a dwi'n gael ngheg, mi nes i ofyn i ti mis diwetha fel, cool, so beth sy'n digwydd Animal Crossing ti? A wedyn nes i mynd off on one am rhywbeth hollol wahanol, ddim actually gwrando na ti. So Bryn, dwi di dysgu, a dwi'n gwrando. Dos a fawr o byd i ddeud amdano fi. So, I mean, y pwynt... Ti'n adeiladu ynys a ti'n cael cymeriadau falle ddod i fyw ar yr ynys efo ti, ti'n addasu sef ar lle'n edrych, ti'n plannu bloda, ti'n tyfu'r un newydd, ti'n prynu turnips a gwerthu'n ar profit, a mae'n bod math o beth o diddorol. Mae yna bethau od yn digwydd o fiewn y cymuned anna fo, lle ti'n gallu... mae yna rei villagers yn fwy deniadol na rei eraill, a dwi'n methu rili gweld pam.
Chos, dwi'n mynd i weld yn cael unrhyw fath o effaith ar bywyd ar yr ynys. So, ti'n sort of fel, wel, maen nhw'n llythrenol just mynd am yr edrychiad maen nhw, sydd yn beth od iawn. Ond mae Nintendo wan yn dechrau cracio lawr ar mae'n fatha farchnad llwyd dwi'n bod o fewn o prynu a gwerthu efo pres go iawn rei o'r villages sydd yn anoddach i'w gael. Mae'n dros 300 ar gael. Mae'n fatha rester o 15 o'r ei mwyaf poblogaidd, a mae pobl yn chwilio amdano nhw, a wedyn gwerthu nhw am bris mawr i pobl sisio nhw byw ar ynyson nhw. Ti'n gwybod na be ydy hwn? Mae pawb yn gwybod na Ralph Breaks the Internet ydy hwn. Yn Ralph Breaks the Internet, maen nhw'n cael bobl... Ti'n bod fel pan ti'n cael bobl sydd yn fel item farmers, maen nhw'n just mynd rhwng games gwahanol a fel cael items i chdi. Mae Ralph eisiau mynd i ddwy'n car Gal Gadot. It's just me. Dwi'n mynd cofio yna. Dyna pam, chys maen nhw'n goffa mynd i brynu'r steering wheel, a wedyn maen nhw'n goffa neud pres wrth fynd i ddwy'n stwff o games arall, achos maen nhw wedi bidio am fel 2,000 o bin. Great film. Fydd honna ddim ar ffilm di ddim. Mae well na'r cynta. Good film. So, peth di, efo'r Animal Crossing, di mynd o'n rhywbeth reit, sort of, mae'n gallu llencu lot o amser, a ti'n gallu newid yr ynys i weld edrych yn un o sy'n ti isio. Dos am, fatha, ti'n cael dy bigo gan mosquitos bob pyn a hyn, a ti'n disgyn, a ti'n codi fyny. So ddim fath o gos amdano fo, ti'n just, wel, bod i'n digwydd, a ti'n gallu cael ymlaen. A mae'n gyd yn sedet, a mae'n gyd yn reit hapus, a ti'n just yn mynd o gwmpas yn casglu pethau. So, ydy o be da ni angen yn y cyfnod sydd ohoni? Gwybod. Be di, mae'n just hwyldio. Chilled, ie. Chilldio, just mynd chill. Dwi bron a torri bol eisiau gwybod lle mae Bryn di cyrraedd ar Breath of the Wild, sef greatest computer game ever made. Ond a fysa hynna mynd â ni off track ychydig bach. Bryn, well ti ddeud bod ti di olia neu tair shrine? Sicr di wneud hynna. Great. Ti di cael good costumes? Dim really. Ti di ffindio'r Mari Lwyd? Achos oedd Lee Jones ar Twitter yn dangos i ni sut i ffindio Mari Lwyd yn Breath of the Wild. Oedd o'n really cool. Dwi di cyrraedd rhyw bentre lle oedd yn gyd ti oedd rhyw shrine lle oedd yr tilt table. A wedyn ti'n goffod fel tynnu'r switch fyny a ti'n gallu neud o fel na. A tynnu'r stick. Di hwn ddim yn podcast amdan Nintendo Switches, but gallai fo fod, os da chi eisiau fo votiwch amdano fo ar ddim Twitter poll ni. So, Bryn, oes na unrhyw beth wyt ti di rhoi yn y notes bys y ti'n licio siarad amdan specifically, neu ti'n happy bunny mis me? Happy bunny rhyw radda. Da ni dal yn disgwyl gweld diweddariad ar yr app contact tracing ar NHS. Mae yna helynt di bod yn yr wsos dwytha gan bod maen wedi profi yr app ar yr Isle of Man ta'r Isle of Wight. Isle of Wight. A os ydych chi'n meddwl am yr Isle of Wight, be gyn chi ydy lot o dau bach a lot o awyr agorad. Peth ydy, dydy lot o bobl ddim yn byw mewn awyrgylch ac amgylchedd fel na. Maen nhw'n byw fel dwi'n neud mewn bloc o flats, neu maen nhw'n byw mewn blocs o flats uwch, neu maen nhw'n byw mewn tai sydd efo waliad mwy trwchus, neu waliad tynnych. Mae'r llywodraeth wedi gorfod dweud bod dydyn nhw'n sicr fydd yr app yn gweithio mor dda hynny o fewn flats a falle, chys peth ydy mae'r waliad yn hynna drwchus, so dwi'n edrych ar yr Wi-Fi list fi ar laptop a mae gen i rhyw 20, 30, 40 o'n nhw sy'n ni'n gallu cysylltu. So mae'r
Mae'r syniad bod y Bluetooth low energy mae'n mynd i gallu gweithio allan lle mae pob a wyt ti wedi cael cysylltiad efo pobl ta ti just digwydd bod yn pigo fyny beacon yr fflat drws nesa. So maen nhw'n gorfod mynd yn ôl i'r droed bod i edrych ar hynna eto a mae yna godiad di bod hefyd mewn, mae yna adroddiadau wedi bod yna scams contact tracers wedi cychwyn yn barod lle mae pobl yn ffonio ti fyny a maen nhw'n swnio'n gwbl proffesiynol fel oedd yr NHS yn dweud fysa nhw ond wedyn yn dweud bod rhaid i chi roi manylion cardiau credit i brynu prawf am 50 o bunnoedd. So PSA dydy yr llywodraeth ddim hyd oed y llywodraeth yma hyd yn oed y llywodraeth Brydain Tories ddim yn mynd i wneud iddyn ni wario 50 o bunnoedd ar y prawf ma. Mae'r prawfion mynd i fod yn cael gyrru allan am ddim. So, byddwch yn wyliadwrus. So mae hon yn ongoing bob mis wan. Da ni'n dod nôl a mae'n llanas. Achos diddorol, heddiw cofio'r nodiadau, dwi'n meddwl, Norwy, dwi'n meddwl. Unrhyw wlad arall yn ei gwerthob na ni, boes unrhyw un. Ia, oce. So mae'r regulator preifatrwydd yn Norwy wedi rhoi pause ar y contact tracing yn Norwy ar oherwydd preifatrwydd. So mae'r llywodraeth wedi gorfod mynd yn ôl ac yn edrych ar sut maen nhw'n sicrhau preifatrwydd data bobl munud ma'r achos mae gyd drosodd. A mae'n sy'n sicr yn edrych ar sefyllfa lle fydd Brydain mewn pan maen nhw'n trio lawnsio fo. A cwestiwn sy'n ei ydy a fydd yr ICO yn Brydain sy'n teddu bod yn reit proactif ar achosion fel yma yn bod mor keen ar ei yn Norwy. Wy'n yn sicr, ond gyrru fod. Na, diolch i ti, achos, sorry, yes. Efo'r system lle oedd dath newyddion oedd allan fod oedden nhw'n siŵr os oedd yn mynd i weithio mewn tower blocks oherwydd fod waliau ac faint o agos oedd pobl a falle mae hyn dwi'n meddwl i lawr i'r ffordd mae'r llywodraeth di mynd at neud yr app heb ddefnyddio yr API Google ac Apple a trio mynd rownd efo oherwydd mae Australia newydd dod allan heddiw a dweud, diolch yn gweithio os ti'n reid yr app i ffwrdd, os ti'n cloed y ffôn, diolch yn gweithio. Dwi wedi gweithio efo Bluetooth a beacons yn creu apps ac wedi dod i ddallt sut mae'r range, ti'n gallu dewis, oedden ni'n gweithio efo rei Estimote, maen nhw'n cwmni sydd yn neud Bluetooth beacons, ac ti'n gallu dewis y range, ti'n gallu mynd mor agos lawr i fath o 10 cm i ffwrdd, a wedyn mae'r notification yn cicio fewn os ti'n agos iddo fanna, neu ti'n gallu neud o mor bell a rhywbeth o 10 metr, so unwaith ti'n dod i fewn i range hwnna, a mae'n mynd lawr mewn scales wedyn, so os ti eisiau neud y peth 2 metr, ti'n reid o'i fewn, ond trwy mynd trwy'r APIs iawn, so os ti mewn flat dy hun, mae o'n mynd i fod yn risg os ti'n mynd reit i fyny'r wal a fod na rwy'n arall chargio i ffôn nhw ochr arall i'r wal, bod ti'n mynd i groesi'r 2 metr threshold na. Ond fedrai'm gweld sut fod hynna'n broblem os ti'n mynd lawr trwy'r APIs iawn. A hynny di'r problem yn y lad yma dydy'r llywodraeth i ryw raddau, wel, a ryw reswm heb wedi penderfynu peidio defnyddio yr APIs ac y system a Google ac Apple wedi greu. Maen nhw'n deud fod yn mynd i fod yn barod ac yn cael ei roli allan wythnos nesaf? Dim o beth sydd... Mae un peth sydd yn fel taro cloch yn ymhenni, a dwi'n mynd siŵr os dwi wedi darllen hwn ar Twitter, achos mae'n mynd dyddiau yma lle dwi'n mynd fewn i Twitter a wedyn dwi'n mynd, actually na, mae hwn lot rhy drist, dwi'n mynd i fynd o ma. Lle ti'n gwybod ti'n sôn amdan tower blocks, ti'n sôn amdan bobl yn goffo byw yn agos iawn i ti gilydd, a mae hwnna disproportionately mynd i effeithio ar bobl llefrifoedd ethnic, bobl croenliw. A mae'r system
connector trace mae hefyd yn mae'r cymunedau sydd yn cael mwy o effeithio am rhesymau reit teg yn ddim efo llawer o ffydd yn y llywodraeth a dyn nhw'n coelio'r llywodraeth. Reswm. Na, yn union, mae nhw'n rhesymau reit teg yn rhyw beidio a teddu bod cymunedau pobl croelwi ydy'r rei sy'n cael ei effeithio gen hyn. A dyn ni'n gweld hynny hefyd efo yr Covid hefyd nhw sydd yn maen nhw'n cael ei effeithio fwy na pobl croenwyn. Mae angen meddwl ac angen sicrhau bod y system yma yn gweithio ac yn gweithio i pob yn y wlad a ddim just o fewn ideal circumstances a'r rhywunus yn ganol bobl sy'n byw yn y suburbs, yeah. Their Isle of Wight. Dwi yn mynd i wneud fe'n yn rili gyflym hefo erthygl o'n i di ffindio'n Business Insider wanta, fel ydych chi'n gwybod dydw i ddim rili'n gwybod unrhyw beth am byd busnes ond mae hwn yn erthygl rili ddiddorol ynglŷn â arweinwyr di y byd busnes ac yn byd tech sydd ydi just gwynebu gymaint o hiliaeth achos bod nhw yn arweinwyr di mewn tech a dydy'r status quo a bobl gwyn, angel investors, the unicorns di just ddim yn gallu amgyffred bobl ddion o fewn byd tech a maen nhw just fel yr pethau maen nhw'n goffod delio fo gweithio mewn co-working environments ac oedd un o'r arweinwyr yma ac yn nhw gwmni hyrwyddo cerddoriaeth wrth gwrs oedden nhw'n cael cerddorion yn dod fewn cerddoriaeth croelio, cerddorion di ac oedden nhw'n cael eu herio bob tro bys nhw'n dod fewn i'r co-working space ma. Ti'n mo, trendy, hip, yeah, we're all equal here. Co-working space, yn bobl ddim yn checio i hynna'n bobl o'r reception yn mynd, sorry, ydych chi fod yma? Bob tro. Ac oedden nhw'n dweud, oedd rhaid ni adael y space na. Achos oedd bobl just ddim eisiau dod i weld ni, cos oedden nhw'n cael eu herio bob tro nhw'n dod fewn. A just y pethau fel na, a mewn tech, yn enwedig, pan mae pob peth mor ffyrnig o ran cystadleuaeth ac o ran pres ac o ran investors mae'n a lot yn nhw sôn mae'r microaggressions yma o fewn byd tech bod byd tech ddim yn groesawgar ond hefyd beth sy'n yn wirioneddol wych gynnau am yr arweinwyr yma ydy maen nhw fel dwi isio neud y mwy dwi isio llwyddo'n hyn gennym ni hawl i fod yma, gennym ni hawl i fod wrth y bwrdd, mae busnes i. A mae busnes yma yn busnesau llwyddiannus, maen nhw just quotes o dan y radar, ond dyn nhw ddim o dan y radar i bobl yn y gymuned a'r bobl sy'n iwsio nhw. So mae'r erthygl yn rili dda. Mae'n busnes i iawn. Mae just y ffaith bod unwaith eto, dyn ni'n cymryd fel, mae hyn tyn ôl ni wan, a ti just fel, sgynny ni ddim clem. Bys ni rioed wedi cael yn herio fel na, tys un o'n un tri wedi mynd i co-working space i gwrdd ar rywun. So mae hwnna'n erthygl yn Business Insider am arweinwyr busnesau bach. A o'n i ar app Depop. Dwi'n siŵr os da chi di iwsio Depop o blaen. Mae o fel eBay i Instagrammers a influencers. So mae pob peth yn edrych yn glws iawn. Ti'n cael lluniau sgwer fel ar YouTube, fel ar Instagram. A rhan fwy ar amser pan dwi'n logio mewn creators di sydd yna, lot o streetwear, lot o bobl yn gwerthu stuff o'n i'n gwisgo yn coleg sydd yn depressing, achos maen nhw'n deud Y2K, vintage, a dwi fel, shit! Okay. So... Ac o'n i'n gweld lot o siopau o liw yn efo, ond maen nhw wedi gyrru statement allan i pawb sydd ar y platform rwan yn deud, da ni'n hollol ymwybodol faint mae'n allweddol ydy bobl croenliw, bobl dion yn ywedig ar yn platform ni, ond dydyn ni ddim wedi bod yn rhoi y tools iddyn nhw specifically expressio hynna. So maen nhw rwan yn deud, ti'n gallu nodi dy siop fel siop sydd yn cael ei berchen gan rwy'n de neu rwy'n croenliw, a maen nhw'n neud bobl lot mwy weledol ohono fo, bod o ddim just yn fel drwchwch dyma ni gyd yn rhan o'r un equal lovely family sydd just ddim yn wir rhan fwy o'r amser i fel proactively dod ar perspectives mae fyny. So ni'n rili falch o weld hwnna ar Depop. Mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi dod i fyny hefyd yn yr app newydd cyn Shopify lle mae
app ydi o, lle, mae yna gwerthwyr wahanol i gyd arno fo, so fod ti'n gallu setio fyny siop, lleol, a ti jyst yn defnyddio Shopify fatha dy back-end. Ond be ma'n di wneud i ddod app newydd allan sydd yn dangos gwaith pawb sydd yn defnyddio i back-end nhw o fewn un app o'r enw Shop. So rwan maen nhw wedi reid y pwyslais mwy ar gwerthwyr croenddu. So ti'n gallu darganfod pobl lleol fysa'n gwerthu stwff fysa chdi heb di dod ar draws o blaen. A felly... Ie, cer fi drwy Shopify, chos o ti di roi Shopify ar y notes ni fan hyn, a dwi mor flin bo fi... Achos dwi'n trio prynu lot o bethau drwy Etsy yn ystod lockdown yma. Dwi'n gwybod bod ti, Bryn, hefyd wedi wneud... ti di roed stop ar ordro o Amazon. Wel, trio'n sicr. Ie, fel nath ni ffindi allan llynedd, mae'n hollol amhosib i foedio Amazon ar y we. So, da chi'n gweld ar y fideo, dwi di oleuo weddol dda. Dwi'n chwsyd fatha... Dwi'n cyrraedd dyle ti roed y golau coch a glas maen, fel bod ti'n mewn rhyw fath o sexy club. So ni, erbyn yr after party, dwi'n disgwyl i'r goliad, achos mae goliad y fi mynd i newid fewn i party lighting. Mae rhywbeth i pobl ar y live stream fwynhau. Ie, mae'n mynd i'n sequence. Mae Bryn yn edrych fel y sequence na yn Willy Wonka's Chocolate Factory, lle maen nhw'n mynd drwy'r twnnel, a mae Gene Wilder... Shopify ag Amazon. Reit, so mae fi'n trio prynu'r goliadau ma, ni'n dweud, lle ffa dwi'n prynu goliadau os ddim ar Amazon? So mae'n chwarae teg iddo fo, dweud, mae hein ar eBay. Gret, mae hi'n archebu nhw. Be sy'n cyrraedd dau ddyn nhw wedyn o parsal o Amazon? Efo goliadau fi yna fo. Snaky bastards. So trella beth i digwydd oedd y gwerthwr yn listio stwff Amazon ar eBay, ac os ti'n prynu fo ar Amazon, yn prynu fo ar eBay, oedd rhywun wedyn yn gyrru fo fel anrheg i ti ar Amazon. So, be sy'n wahanol am Shopify te? Achos yn wahanol i rhywbeth fel Etsy er enghraifft? Mae Etsy ar gyfer pobl sydd yn creu stwff i hunan. Mae pawb yn gwybod sy'n fath o stwff ydy'r cynnyrch yna, ti'n gallu gael. A be wahaniaeth ydy, Shopify ydy fatha back-end ti'n gallu cael, os ti eisiau setio fyny shop, mae brands mawr fatha Pepsi yn un o'n nhw yn defnyddio Shopify fatha i back-end nhw. So mae unrhyw gwmni yn gallu defnyddio hwn fatha beth sy'n rhedag i gwefan nhw, ond wedyn ti'n gallu sginio fo CSS i edrych unrhyw ffordd tisio. So dwi di bod... dwi sylwi ar Shopify sydd fod gychwyn dwi'n mwyn ffaint oedd blwyddyn 2000 dwi'n siŵr oedd o hynna hir yn ôl oedd o really hir yn ôl ond beth sy'n newydd rwan ydy fod nhw wedi dod ar app shop ma allan ar y funud maen nhw'n pwysleisio na i America dio a nes i just dweud dwi'n gwneud trio downloadio fo gweld os di ar gael a nes i downloadio fo ac os ti'n teipio beth ar y funud mae o'n bare bones. Os ti'n gwybod beth ti'n eisiau chwilio amdan, y problem ydy fod mae rhan fwy o'r siopa arno fo yn America. Ond, be nes i ddod, just teipio, dechrau teipio Cymru fewn. A beth oedd i fyny oedd bollocks Cymraeg. Ac mae gyda fo siop arno fo. Dwi'n fel na fod, eich yna hidio. Dwi'n siŵr pwy sy'n rhedeg bollocks Cymraeg. Mae gen nhw. Ie. So mae nhw efo siop a ti'n gallu dilyn y siop yna wedyn. Rhyn peth dwi'n meddwl ti'n gallu gwneud fetsi, ti'n gallu dilyn gwerthwyr ar hwnnw dweud. Ond mae hwn yn dos am gwerthwyr mawr o gynnyrch mawr ar Etsy. Mae hynna i gyd i weld yn bobl sy'n neud stwff o adra. Dyna di'r argraff ti'n gael o Etsy. A mae hwn yn gallu fod yn rhywun sy'n gweithio adra ar ben ei hun i gwmni mawr sydd ar Shopify. So yn hytrach fod y cwmni mawr ma wedyn yn reid i stwff nhw ar Amazon, mae'n gallu gwerthu'n uniongyrchol trwy Shopify a trwy'r app yma. So mae'n non-stop shop. Ti'n sôn bod nhw ddim yn dal y stoc. Ti sy'n dal y stoc, ti sy'n printio'r t-shirts, gobaith, enfys, daw hael ar fryn. Adre. Hain i gael bunch o'r heina, jyst i ddangos bod ni'n super positive. A wedyn,
ti'n gwerthu'n unigryw. So mae fel front-end, mae fel just, fel ti'n dweud, back-end, ti'n gallu plygio hwn fewn i unrhyw le. Mae'r back-end yn eista yna, a wedyn oherwydd maen nhw'n gwybod fod y siop yma'n rhedag i meddalwedd nhw, mae'n mynd i fewn i'r app shop yma yn automatic. So os ti'n chwilio am sgidia, fedrw'n deipio fewn sgidia, a wedyn mae pawb sy'n gwerthu y sgidia yn dod i fyny. Dwi'n meddwl, yn y dyfodol, maen nhw'n mynd i wneud o'n fwy location-based hefyd, so ti'n gallu gweld pethau sydd o fewn Brydain, o fewn Cymru, o fewn Gwynedd, i lawr i lefel Cynarfon, so fysa pawb sy'n gwerthu arno fo, ti'n gallu dweud, mae hwnna jyst rownd y cornel. A wedyn, i ryw radda, wedyn, sa ti'n dychmygu fysa yna beacons hefyd, so sa ti'n gallu, fel ti'n cyrraedd heibio siop, ti'n bod yn chwilio am rhyw bar o drainers dyda, ti'n chi wedyn mynd pasio'r siop, a mae notes yn dod i fyny dweud, y trainers na ti'n chwilio amdan, maen nhw yn y siop na ti'n newydd basio. Fath o beth fel o'n gallu digwydd. Ac a lot o'n ydy, mae'r o mater diogelwch hefyd, mae'r ffaith bod y siopa'n gallu cael gafal ar y meddalwedd yma a gosod o'i hunan ac yn rhedeg o'i hunan hefyd yn feddwl bod na llai o bobl yn trio rhedeg gwahanol platforms i rhedeg i siopa nhw. A dyna wedi gweld lot o problemau mage cart yn enwedig lle y siopa fel yma yn cael ei dorri mewn i. Ac os i'n gallu adeiladu platforms fel yna, crannu adnodda ac yn cysylltu i fewn i system o talaeth a PayPal a Apple Pay a Google Pay a falle, mae'n gwneud y profiad yn lot mwy diogal. Sydd wastad y beth da. Dyna sy'n handi fo, fod os ni'n gallu prynu Cris T gyn Bollocks Cymraeg efo Apple Pay ar fy ffôn. So mae'n so lot mwy diogel wedyn. Mae'n neud o'n gymaint haws i brynu. A mae apps Amazon dal ar gwefan yn lanast dal i fod, dydy? Pethau text bach yn bob man a gymaint o stwff. A'r peth mwyaf gyda fi yn erbyn nhw, sut maen nhw'n trin y gweithwyr yn y warws. Mae hwnna'n agwedd hollol afiach o... Cos ti'n mynd sylwi ar maint Amazon. Dwi'n mynd sôn am TikTok videos yn amal, ond ar y TikTok fideo really great efo rwy'n yn dangos mewn reis faint o arian mae Jeff Bezos yn neud. A oedd hwnna'n mind-blowing. Just o ran fel faint o bres mae'n neud. Dyma llawed ar y reis. A wedyn wedyn nhw fyny hefo fel bwceidia a fel berfaoedd yn llawn reis i ddangos, a dyma actually faint mae o werth a faint gallaf o newid pethau i bobl. Be ni gweld oedd yn hefyd oedd nhw'n gorfod deud yn y fideo, by the way, di'r reis ma ddim yn mynd i wastio'r reis ma. A beth eithon nhw yn pwysleisio oedd, mae'na teluodd am derbyn y reis ma. Syniad o faint. Dwi'n nhw ddim yn wastio fo. Ond y ffaith bod wedi gwneud teuluodd oedd wedi dweud, a hwnna fatha, mae'na lot o reis. Tra da ni ar yr Amazon sort of vibe thing ma, gan ni just camu fewn i'r anti-competitive thing mae'r EU wedi dod i fyny yn erbyn Apple. Swn i'n licio, achos gen i'n clem beth sy'n digwydd fyna. Mae'n cyd-fynd efo Amazon ag yr anti-competitive thing. Lle di Amazon erioed i cael ei tynnu fyny o beth dwi'n meddwl amdan i safbwynt nhw o fewn y farchnad o llyfrau ag just pwer gyda nhw dros y we mewn ffordd. Nath ddigwydd efo gola bryn ag efo'i Kindle store a fod o'n DRM di cloi hwnna i gyd i lawr a fedri dim symud y lyfrad i un lle arall ag be di'r un o'r pethau ma nhw wedi codi yn erbyn Apple heddiw ydy fod oherwydd ma nhw'n gwerthu'r device iPad, Mac, iPhone a gen ti iBooks oedd enw fo'n books di enw fo rwan fod os ti yn y cwmni sydd wedi un o'r cwmnïau sydd wedi codi'r pwynt yma neu erbyn nhw ydy Rakuten sydd yn neud Cobos a dwi'n licio Cobos hefyd
Ond y broblem ydy... Achos maen nhw'n gwmni streamio fideos y stuff hefyd, yn dydyn nhw? So'r broblem mawr gyda nhw ydy, os maen nhw eisiau gwerthu llyfr digidol neu rentio ffilm trwy'r iPad, ti'n gorau talu 30% i Apple. A dwi'n gweld yr ochr, dwi'n meddwl, mae hynna dim yn anheg, really. Os oes ni'n Apple, ac efo gymaint o bres gyda nhw, fyswn ni'n gochstwng y percentage yna reit lawr yn isal. 0.3% eich. Ia, yn union, ti dal neu pres yna fo, ond mae o'n 10. Oherwydd ti'n cael fod ar eu platform nhw, ond ti'n mynd gorau, rhaid 30% iddyn nhw. So mae hynna'n pwynt teg sydd gyda nhw, ond yr un arall maen nhw wedi codi sydd yn, dwi'n wir methu cael ymhen rownd, ydy sut mae Apple yn pwysio Apple Pay ar bobl. So maen nhw'n dweud, wel, mae gennych chi'r NFC chip yma i fewn yn eich ffôns a'ch watches. Pam dos o neb arall yn cael defnyddio nhw ar gyfer i pay service nhw? A nhw'n dweud, i fi, mae fel, ni nath neud y ffôn, be ddiawl ti'n trio gofyn wrthyn ni fod ni'n galluogi chi rei Google Pay arno fo hefyd? Os na ffordd i Apple reid Apple Pay ar Google ar Android? Dwi'n meddwl. Wel, hynna dwi'n meddwl fysa yr precedent fysa yr achos ma'n creu de. Fysa, os mae'r Google, os mae Apple yn cael ei hitio dweud, mae rhaid chi agor yr platform allan i competitors. Beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn ydy, mae rhywun wedi troi rownd i Google a dweud, ei gwrdd, mae Apple yn gorau neud o, da chi gorau neud o. A bydd hwn yn cael ei agor allan o fwy. A be fydd yn actually weddol diddorol eich di'r ffaith bod eich fydd Google ag Apple yn mynd efo'i gilydd i amddiffyn a nerbyn yr achos sydd yn creu. Chos sa'r un o'n nhw isio agor i platforms i'r lleill. So, chos dwi'n meddwl mae'n llundair hefyd, mae'n wedi bod sefyllfa lle mae pobl wedi bod yn gofyn pa mallai ddim roed yn Oyster Card fi ar yn ffôn i. So mae fi'n tapio ar y thing a'r Oyster Card sydd yn dod i fyny. A mae hynny'n deg, ond peth ydy hefyd ydy wirioneddol di TFL ddim isio Oyster Cards o gwbl, maen nhw'n eisiau cael gwarad o'r system. Mae costio'n dreid iddyn nhw gallu cadw'r peth y fynd, a diolch really werth yr arian iddyn nhw. So maen nhw teimlo fatha, os yna ni cael pob eisiau contactless, gret. A dyna pa maen nhw wedi... Ie, wedi esboniaeth fi, dwi wedi bod yn Llundain llond llaw o weithiau, ac pam noth yr Oyster Card allan nes i ddefnyddio fo, wedyn ers hynna, dwi jyst wedi bod yn defnyddio, nes i ddefnyddio cardyn contactless un tro, nes i ddefnyddio ar iPhone y tro arall, a wedyn nes i jyst defnyddio'r watch. So be ydy'r mantais o gael Oyster Card? A dos e ddim really yn erbyn. Mae nhw'n galluogi ti defnyddio season tickets a falle, so mae hynny'n rhywbeth sydd eich o fod a mae'n galluogi eich i rhoi cardyn i blentyn i nhw gallu fynd ar a defnyddio'r trend. So ti'n mynd gorau rhoi dyfais iddyn nhw a ti'n mynd gorau rhoi cardyn credit iddyn nhw. So mae'n ond gallu cael yna. O'r safbwynt yna, fydith nhw ddim, os dwi'n dal awyren Ryanair, dwi'n mynd i'r maes awyr, mae'r ticket yn popio fyny ar fy ffôn pan dwi'n cyrraedd y maes awyr, dwi'n gallu sganio fo, dwi'n mynd ar yr awyren. Does na modd i Oyster adeiladu app sydd lle mae'r cardyn neu rhywbeth yn popio fyny pan dwi'n cyrraedd ac mynd... O bosib. Ond siŵr bod rhywbeth yn Wel, so mae'n feature newydd o fewn Apple Pay o beth mae'n cael yn Express Transit. So yn ytrach na bod ti yn gorfod activatio'r Apple Pay mwyn tapio fewn. Ti jyst yn rhoi dy dyfais yn erbyn hwnna, a mae hwnna'n mynd o'n agor o a mae o'n gwybod wedyn, cool, dwi'n gwybod bydd y cardyn yma. Mae hefyd yn gweithio os mae'r batri wedi rhedeg allan fy'n edrych ychydig oriau, sydd hefyd yn peth weddol cool. Eto mae hynny i ryw raddau yn gweithio yn y sort of y ffordd y ti sôn amdan, ac hefyd yn osgoi TFL gorfod rhoi mwy o bres i fewn i trio cadw a datblygu
yr oyster card, gyda fel i dweud, drwy misio gorfod wneud. Chos y peth diddorol efo oyster card ydy, maen nhw'n gorfod, ti'n rhoi 5 pint o deposit i brynu fo, a ti'n chargio fo fyny. Dwi wedi cael hwnnw nôl, mae gynnu fi'r cardyn fyny grisio. So, mae TFL yn gorfod eistedd ar yr arian yna i gyd. Geith nhw'n twtsiad o, a mewn lot o sefyllfa, sa'n neb actually mynd trwy'r ymdrech i actually gael o'n ôl. Chos ti'n meddwl, pobl o dramor eich sydd yn dod i fewn, maen nhw'n yma mwsos, maen nhw'n prynu oyster card, maen nhw'n mynd adra, maen nhw'n eistedd mewn rhyw... Ond mae'r 5 pint na, dal yna iddyn nhw, a mae'n mynd i gostio mwy iddyn nhw tra cael y 5 pint na nôl, na mae o'i actually just gadael eistedd na. Nuts. Yeah, of course. So mae'r systema fel la actually yn gweithio'n erbyn nhw. So, eto, maen nhw'n keen i fynd o'r wrtho fo. So, mae yna... Y cwestiwn efo ydy agor yr system Apple Pay yn erbyn i pobl fatha Google ydy Google yn gallu neud o'r ratach ar y dyfais na mae Apple yn gallu neud o, a mae hynny'n rhywbeth reit diddorol. Hefyd ydy os da capacity ar y secure chip ar y ffôn i gallu dal mwy na un cardyn ar y tro. Wedyn ti'n creu sefyllfa lle mae gen ti mwy na un be maen nhw'n galw'n device pan ar gyfer bob un cardyn ar y ffôn. So os ti efo'r cardyn ar Google Pay ag ar Apple Pay, mae gen ti dau device pan i un cardyn. Wedyn gen ti cardyn credit dyda, dau eto, a wedyn sut ti'n newid rhwng y ddau mewn ffordd sydd actually neud synwyr i'r defnyddwyr fel ti efo'r profiad. Dyna lle dwi'n disgyn ar y thing. Os ti di penderfynu prynu ffôn Android, mae gen ti Android ti di neud y dwll dy hun yn do. Ti di just... Ie. Ac os ti'n prynu'n Samsung, mae gen ti'r opsiwn o gael Samsung Pay. Ac wedyn, os ti di prynu Fitbit, ti'n gallu defnyddio Fitbit Pay fod Google di prynu nhw rwan. A so on a so forth. Mae jyst yn un o'r pethau na, dwi'n dall pam fod nhw'n mwydro fo fo. Dydy hwn, ar hyn o bryd, mae'n teimlo fel big business yn dadle ymysg i gilydd. Ond mae'r stwff mae wastad yn ffiltro lawr i ni. Ydych chi'n credu yn y pen draw fydd mwy o benefit i cwsmeriaid os wyt ti'n gallu prynu stwff fel Kobo stwff ti ar... Dwi'n gobeithio wneud hynna fynd drwad. Ond y peth ydy, y peth sy'n ffynnu amdano fo ydy, yn y rumours yn y misoedd dwytha cyn WWDC sy'n digwydd wythnos nesa, fod Apple yn mynd i gyhoeddi rhywbeth sydd yn mynd i adael chdi, wel, mae hyn yn un o'r pethau lle maen nhw'n mynd i dorri'r percentage mae lawr. Oherwydd, wedyn mae'n agor o fyny i chdi gallu cael dy prynu Comixology stuff. Ie, llyfrau Kindle. Ie, a llyfrau Kindle i gyd, fod ni'n boicotio Amazon. Shit, sorry. Come on, Sianed. Oedd i llyfrau ti di prynu'n barod? Ie, darllen hynny. Peth arall ydy hefyd fod nhw'n mynd i ddeud fod os ti'n licio mail fatha the default mail app, mi wedi ddewis rhywbeth arall a bob tro ti'n clicio'r email address neith o agor the default mail app sydd ddim yn mail, geith o fod yn Outlook, geith o fod yn Gmail neu be bynnag, a yn hytrach na fod Safari yn the default browser, geith o fod yn Chrome. So maen nhw'n meddwl fod nhw'n mynd i wneud hyn, ac oedd hyn oherwydd fod oedden nhw'n meddwl mae'r mynd i ddechrau cracio lawr ar hyn ma'n oherwydd maen nhw wedi mynd mor poblogaidd, ti'n bod? Yn yr un ffordd nath Internet Explorer cael ei cicio allan gyn Microsoft. Ond oedd Internet Explorer yn shit, doedd, so... Ti'n gwybod bod fi ddim yn gwybod be oedd Edge? A rwy'n gofyn fi, ti di trio fo'n Edge? Ac ni'n mynd, shit, be di Edge? Besgyn... A goffes i googlo fo, a wedyn o'n i fel... Besgyn U2 i wneud efo hyn? I know, gan i fel, sut ydw i fod yn testio gwefan ar bassist U2? Ei lead guitarist. What else? Lads. O'n i trwy cwpl mwy o tech stories, a wedyn, obviously... Da ni di darllen nhw. Dwi jyst eisiau gwybod, achos ti di rhoi 2 link am, Hey! Ie, no ni just sôn yn fyr am hyn. Hey! Ydyn nhw sydd wedi chwarae Zeldas, maen nhw'n gwybod beth dwi'n neud.
os da chi wedi bod allan yna a defnyddio Basecamp, ac mewn cwmni eitha maint call, mae Basecamp yn gallu fod yn wych o project management meddalwedd. Y cwmni da, da ni'n defnyddio mymryn bach ar Basecamp 2, ond da ni di transitionio drosodd oherwydd y lockdown i fewn i Teams, oherwydd mae o fwy o opsiynau i weithio i ffwr wrth yn gilydd. Ond be di hei ydi service e-bost newydd gan y cwmni nath adeiladu Basecamp, ac da ni gyd yn gwybod, does neb yn rili licio e-bost. A dwi'n mynd salesman i'r cwmni yma, ond y fideo 37 munud maen nhw wedi wneud yn dangos sut mae'r system yma'n gweithio. 37 munud? 37 o e-bost? O walkthrough de, ac mae o werth bob eiliad, a mae o'n gwerthu chdi, a ti just fod I believe, I want in on this. Yeah. Please read this very convincing set of pamphlets. And, Ti di dod allan yno fo, nid yn unig yn credu mewn e-bost newydd, ond ail ddyfodiad yr Iesu. Ond be ddoth drwy'n meddwl i ar diwedd y fideo mwyaf oedd, dwi eisiau pawb sydd yn neud apps, email, i just ripio off bob dim mae hein yn neud. Please, oherwydd mae o'n gweithio mor dda. Na i'n mwydro gormod amdano. Mae'n werth just mynd i'r gwefan hey.com a just edrych trwy'r nodiadau o beth sydd yna. Beth sy'n mor wahanol? Come on, efengyla i ni rwan o'r pulpit. So mae... be mae'n neud ydy, mae gen ti... mae'n dangos ar y... Mae'n syth bin, mae'r prif e-bost gyn contacts chdi'n dod i fewn i dy... dyn nhw'n gael fo'n inbox, maen nhw'n gael fo'n IM box, box, oherwydd it's important, it's your important box. Right? Dwi'n dall, dwi'n. Lost Bryn already. Na, mae'n swnio lot fel oedd fel Google yn trwy'n efo inbox. O, na. Na. So ma nhw'n dod i fewn, ac, ond mae gen ti, mae yna nodyn ar y top yn dweud, mae'r e-mails yma i gyd di trio dod i fewn, a da ni'n meddwl fod nhw'n bwysig i chdi. So, mi ti'n gallu mynd trwy'n nhw wedyn yn rhaid, thumbs up, thumbs down. Os ti'n rhaid thumbs down, dwi ti'n byth yn mynd i glwad gyda pobl yna byth eto. Instant, like, bang, mute. Ond wedyn mae gen ti... Os ti'n rhaid thumbs up, mae gen ti'r opsiynau wedyn lle mae o'n mynd i fewn i fatha feed chdi. So ti'n bod os ti'n cael general emails cyn asos neu dwi'n yn gwybod howies neu be bynnag. Just yr stwff yna sy'n dod trwy sy'n clitro dy inbox di. Mae gen nhw AI system sy'n gweithio tu ôl iddo fo yn gweld, mae hwnna'n mynd i fewn i'r feed column, so rhywbeth eich di checio allan wedyn sydd ddim yn hynod o bwysig. A wedyn, pam ti'n mynd trwy dy e-mails, ti'n gallu dweud, ti'n bod, na i ddelio fo hwnna wedyn, neu mae hwn yn rhywbeth. So mae gen ti ddau opsiwn mewn brif ffordd. Dwi eisiau ymateb i'r person yma, a mae hwnna'n rhywbeth dwi eisiau darllen wedyn. So ti'n gallu ticio arno fo, ymateb i hwnna wedyn, a wedyn ticio, na i ddelio fo hwnna wedyn. So gen ti ddau stack wedyn o ffordd i edrych ar dy e-mails. So wedyn ti'n mynd trwy yr e-mails ti eisiau ymateb i, a ti'n gallu ymateb bydd nhw i gyd bron yr un pryd. Nhw i fyny ar sgrin i gyd. Yr e-mail ti eisiau ymateb i ar un ochr a'r ymateb chdi ar ochr arall. So ti'n gweld achos beth ydych chi'ch dau'n defnyddio ar hyn y bryd? Bryn, beth sgen ti a beth sgen ti Bryn? Oes the mail app arferol ar yr iPhone. Sy'n bach yn fy marn i. Yes, be amdano ti? Dwi'n stuck yn y default mail app hefyd. A mae genna fi Gmail account lle dwi'n gyrru'r holl stwff dillad na a siopio crap fi gyd i. Dwi'n mynd drwyddo fo weithiau, a maen nhw wedi trio splitio fo fyny fewn i... fel colofnau fel pwysig, updates... A diolch cweit yn gweithio i fi, de. So, mi oedd hwn arfer... Mae beth ti'n disgrifio yn really yn swnio'n debyg iawn i be oedd Google... So, nath o lawnsio gwasanaeth o'r enw Inbox, ac oedd o'n... Ond nes i'n joio Inbox? So, oedd yn gysylltu i yr un
folder e-bost ac oedd Gmail yn dweud, ond oedd yn rhoi fwy o allu i ti gallu dweud, mae'r e-bost yma'n bwysig, snoozio'r e-bost yma tan dwi adra. A lot o features bach fel la oedd i fod i wneud y profiad yn well. A be oedd nhw'n wneud hefyd oedd nhw'n dweud, mae'r e-bost siopa mae gyd. Da ni'n nabod nhw, so da ni'n gallu rhoi nhw i un ochr i'r folder siopa. So os ti eisiau edrych ar y offers a falle, mae nhw yna. Ond os dyn ni'n gwybod wedyn hefyd edrych yn y contacts a dweud, mae hein ydi dy deulu di. So mae e-bost wrth nhw dod i fyny'n bwysicach na, mae dyda e-bost gyn y cyngor sir yn dweud, mae'r parc di cael. So, eto, dynyddio mwy o AI Google i drio gweithio allan be sy'n... A be hefyd oedd yn ddiddorol, oedd nhw hefyd yn fatha auto-composure e-bost. Ie. Mae yna bach o hwnna dal yn Google. Mae nhw fel, hey, you haven't responded to this email for 5 minutes. Beth am yr hwnna ddyn nhw? Gen i fel inappropriate Google, diolch o'n na. Ond beth ti'n disgrifio fel y swnio fatha'r... Chyd beth ydy, yr anffodus beth ddigwyddodd efo inbox oedd yna Google dweud, mae hwn yn bod yn rhywbeth mae pobl yn licio, nawn ni gael o lawr. A wedyn wedi cymeryd un y ddau o'r bethau diddorol allan a dda gwthio fo fewn i Gmail. Nes i installio inbox ar fy ffôn ag ar fy iPad a wedyn nath nhw dynnu fo wrtho fi a wedyn tata Gmail dys gynnau mynadd nes i drio defnyddio Gmail normal ag efo'r features oedden nhw di reid i fewn yn efo ond doedd o'n gweithio'r un peth a nath nhw fethu allan o fyna dwi'n meddwl Hai fi ddeud dwi ar o ran email gwaith Outlook sgen ni a dwi'n gwrthod iwsio Outlook for Mac achos mae'n hellscape sgwar a fiach. Mae Outlook webmail yn gret. Dwi'n byw ar hwnna. Mae hwnna'n gret. Mae gen ti'n pinio stwff, ti'n neith o auto-sortio folderi i ti, follow-ups, lot o bethau dwi'n really licio ar hwnna. A dwi'n ffindio hwnna mae'r workflow. Ond mae pawb yn yngweithle fi yn eitha priod i e-bost pan dwi just fel, mae rhan fwy o hwn yn gallu neud dros IM. Gallwch chi just messageio fi. Mae un peth dwi yn lyfio, mae hwn very on brand Sioned, ydy ar Outlook for Web, wyt ti'n gallu rhoi bawd lan, hoffi e-bost rwy'n, so'n lle ateb, dwi just yn mynd ding! A wedyn mae fel Sioned Mills liked yr email. So mae hynna'n dangos bod hi wedi darllen o a mae hi'n mynd i neud o. Yn hytrach na mynd, ia, gret, send. Dyna pam da ni'n cael Teams, dim al, lle dydy bob dim am fo... Does o neb rili yn licio i e-bost yn gwaith ni a mae yna gormod ohono fo. Ond mae e-bost yn hen dechnoleg, mae pawb yn briod iddo fo, achos dyma sut mae pethau wastad yn... mae e-bost sydd yn underpinio y we. Fel y ffordd mae'r we yn gweithio, y ffordd mae unrhyw beth yn gweithio ar-lein. Mae gen i 3,000 o e-byst heb i ddarllen. Holy shit! Ar e-bost gwaith fi. Cos beth ydy, dwi'n cael copio mewn ar bob math o bethau. A sort of stwff fatha... Ti'n beth, ti'n angen... Fatha ges i copio mewn ar beth o'r blaen. Rwy'n dweud, mae hyn di digwydd. Ti'n dweud... Gre, diolch. Ond i'n bod sut ti eisiau gwybod? Really? So mae'n iawn i fi wneud. So mae'n iawn i fi gael ymlaen efo hyn. Pan ti'n gofyn i fi? Dwi'n byd i'n fi. Un peth edrych am e-bost ydi, dwi wedi colli... Un o'r pethau gorau na sydd prodi, so bod fi wedi goffod newid, so nes i just newid e-mail adres fi. So mae pob peth pri 2011 just wedi diflannu. Sy'n probably yn really while oherwydd fel fydda angen profi pwy ydw i yn y dyfodol. Ond fel, dwi yn really while am wneud y bwtwm nuclear o fel, dwi probably ddim angen hwn. Bod holl documents ti, mae insurance ti, mae pob beth yn under quotes e-bost. Dydy o ddim yn secure, dyle fo fod mewn drive, mewn cloud drive, mewn documents folder. Na, mae o under quotes e-bost. Nes i wbeth tebyg fatha pan nes i newid yn ôl i iwsio iOS, nes i fatha nuclear a nes i lawrlwytho yn Gmail inbox fi i gyd.
Si exportio'r holl thing allan. Faint o flynyddoedd? 10 blynedd. Wow. O'na lot o shit yn yma. O'na lot o shit. Nes i trio clirio allan gymaint yn yma ni'n gallu, ond o'na lot o stwff yn yma. Ti'n gwybod bod ti'n gallu talu bobl? Un o'r rheswm nes i stopio gwrando ar un o'r American Lady podcasts o'n i'n gwrando arna. Oedd un o'n nhw wedi dweud sut oedd hi wedi talu rwy'n i fynd trwy e-bost nhw a fel tacluso fo a deletio fo a wedyn neud siŵr bod pethau mynd fewn i folders yn iawn. Ac yn i fel, ti di talu rwy'n i Marie Kondo o e-bost ti? Wow! Planed gwahanol. So nes i exportio'r holl thing allan. Zipio fo fyny a sticio fo ar y drive ysgynna i'n y tŷ yma. Unwaith. Dwi wedi gorfod fynd yn ôl rhywbeth honno fo. Mewn 2 flynedd erbyn hyn, unwaith, sydd yn mwy na o'n i wedi disgwyl dweud. Mae hwnna mor refreshing. Dwi'n licio'r bwtwm. Gyd na i ddeud amdan y default mail app ar iOS ydy, dwi'n licio'r bwtwm lle just pad y dangos unrhyw beth arall i fi, just dangos y stuff sy'n newydd. A dwi just fel, darllen hwnna. Wedyn mae o'n glir. A fi just fel, ffain, byddi hwnna. A be nes i hefyd o'n mynd trwy fatha tansgrifio i siopa dwi'n licio ti'n licio wel, I mean pam dwi'n cael e-bist gyn dwi'n iwsio nhw unwaith a maen nhw'n dal yn e-bost i fe a wedyn ti'n mynd trwy a dweud right to be forgotten request a dweud please delete my data a ti'n mynd trwy hein am y broses o chydig o fis ddau o disgwyl i beth yma diflannu rhwystredig iawn yn diwedd dwi'n mynd a ti'n mynd cael fatha milodd o e-bost i dy e-bost personol. Dwi'n defnyddio techneg lle dwi'n meddwl os da chi sylwio efo iCloud ti'n gallu cael fatha forwarding fake email type thing. Dwi'n gael rhywbeth da. So mae genna fi'r un a diolch much os dwi'n reid hwnna allan yna na'n mweld o anyway os da chi'n gyrru e-bost i mynad@icloud.com mae o just yn mynd syth drwad ag allan ochr arall a dwi'n weld o so mae os dwi'n gorfod reid e-bost i ryw wefan yn rola mae dwi'n just reid hwnna iddyn nhw a na fo I love it so blynyddoedd yn ôl pan o'n i'n arfer gweithio'r llyfrgell oedd ni wastad yn cael galwadau cyn pobl yn trio gwerthu stwff technolog iddyn ni ac yn diwedd be oedd ni bron a neud oedd setio fyny person ffug o'r enw Sue Bwriel hwnna yn well nag anhysbys oedden ni am setio fyny fatha voicemail iddi hi oedden ni am setio fyny e-bost iddi hi a os yna rhywun yn ffonio fyny fos ni jyst yn deud iddyn nhw beth sy'n ti'n ydi galw Sue a maen nhw'n ffonio fyny a beth ni weithio allan oedd problem fysa wedyn fysa nhw yn wedyn a dweud da ni'n mynd eisiau gael ar Sue a da ni'n gwybod di beth yn atab ffôn mae Sue brysyd a wedyn sa ni wedyn yn gorau gweithio wedyn i delio efo y celwydd yn gaseg eira ar eich eneidiau chi dyna pam wnaethon ni'n mynd o'n diwedd ond episode title posib iawn i penod heno dwi'n definitely meddwl mwy dros amser yn ddwys iawn i gael Sŵbwriel a ddylen ni gael Sŵbwriel Sŵbwriel a iCloud.com do it mae hi'n gweithio wych ac mae'n neud job da iawn dwi'n meddwl ddim yn cael igon o glod am y gwaith mae hi'n neud reit te hogs ydych chi di gorffen hefo'r news bydd y links da ni heb di cael at yn y show notes ni awr a hanner i fewn y barod da ni rwan yn mynd i fynd i hoff ddarn obviously neb yr haclediad after party gwelwch o draw Tonight is a magical night where I choose the cat that deserves a new life. Going to the ball could get dangerous. Come on!
I judge a cat by its soul. I've got plenty of soul. Spotlight. And a drum roll, please. Milk! It's party time. The most deserving cat will be reborn into another life. So they can be who they've always dreamed of being. What's your name? Cat got your tongue? Here we go! Don't mess with the crazy cat lady. Now it is time to make the choice. Right, well, that's not going to work, is it? That's what I say to you. Cross paws. Come, we're about to begin. I love it. Dyna chi. Dyna ni. Croeso nôl. Croeso'r after party. Dyma di lle. Mae pawb yn ymlacio. Cael hwyl, siarad yn bethau positif. Fun stuff da ni wedi bod yn neud. Hwna, sorry, ni jyst yn mynd i siarad am cats! Miaw. So, Aw. ar ôl Black Hat mis diwetha, oedd yn particular flop yn ein beth ti'n gael nhw, ffilm di ddim viewing hanes ni. Athyn ni fel, gyn ni watched rhywbeth bach mwy, dwi'n bo, hwyliog. Bach sydd yn mynd i fod yn fun bad. So ni di deud The Man from Uncle, ond oedd pawb wedi assume bod The Man from Uncle actually yn really dda, which mae o. Okay? Na, mae o. Dwi'n cytuno. Man from Uncle yn great. Mae Armie Hammer a Superman yn efo. Ia. Okay? Mae Hugh Grant yn cael cameo bach yn efo. Mae Hugh Grant yn efo. A dyna, dwi genuine yn credu sydd wedi arwain i Hugh Grant fod yn Paddington 2. A bod mor amazing yn Paddington 2. A Man from Uncle stylish dros ben, oedd y siwtia a'r ffrogia bach i gyd yn hynod o wych. Man from Uncle yn greu. Hyd yn oed os na Guy Ritchie dydi... I mean, oedd o'n Guy Ritchie dros ben. Roedd o'n Guy Ritchesque. I mean, os ti'n meddwl amdano fo, I mean, dychmyg cymera yr elfen, yr pethau penodol allan o Man from Uncle, a swopio fewn yr styling a'r cymeriadau o Sherlock. Na, Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, what else? Sherlock ydy'r un wanky BBC. Alright. Sorry. Efo Benedict, what's his face? Cumberbatch. Bindlestick Cumberbatch. Ie, Bindlestick Cumberbatch, ie. Ti'n cymeryd yr elfen penodol o Man from Uncle allan ar elfen a Sherlock Holmes i fod. Sa ti'n gweld o mwy na lai union yr un ffilm? Mae'n lyflu. Mae Alicia Vikander yn delightful yn efo. Yndi. A da ni'n mynd siarad y Man from Uncle. Mae hwnna'n ffilm really dda, which dylen ni definitely. Dwi'n trio fatha... Come on, Bryn. Come on, Bryn. So, nes i awgrymu... Mae'r Jellicle hour arna ni, ydy beth ti'n siarad dweud. So nes i fynd ar just... Nethon ni swnio fod o Wally Thomas. Yes, dim ond bobl yn arbod sy'n getio Clon Midfield. Oedd gyda ni rester o ffilmio oedden ni'n meddwl amdan. Ac, bai fi oedd am dewis Cats. O ie, cos nath o ddod... mi nath o ddod lawr i ti yn diwedd. Mi nath o ddod lawr i ti. O'n i heb di dewis ffilm so far yn y gyfres yma, ac be ni'n gweld oedd fysa Cats yn aros ar y rester am byth, a be ni'n meddwl oedd, ti'n be, to hell with it, na, oedd y text just yn mynd, Cats, question mark? grab the nettle a just mynd amdano fo. So wedyn athyn ni ar Just Watch, ac o'n i fel, oh great, hey dude, yes i mawr, ti'n gallu rentio fo'n bint ar BFI player, amazing. So athyn ni... So si, oh, guys, bargain. Athyn ni draw i BFI player. A beth gen nhw oedd, Cats,
1959 government information film about the British love of cats. Ydy sy'n fel, gwn fucking watch hwnna, te. So hwnna, gwn i watch hwnna. Cats 1959. Which dylsyn ni probably fod wedi rentio hefyd I wneud fel tygau, compare and contrast. Oh, actually... Pa mor llwyddiannus. Tangent bach. A chroeso. So, dwi wedi bod yn neud YouTube fatha black hole dros amser pan dwi wedi methu bod yn cysgu dros nos. A mae'r algorithm yn taflu fyny pethau hynod o diddorol. Yn gan gynnwys fideo cael greu gan cwmni peirianneg yn America yn yr 40au dwi'n ama yn esbonio sut oedd differential gears yn gweithio. O? A be oedd yn wych amdan hwn oedd o'n mynd yn ar y deg ac yn glir dros ben yn esbonio sut o differential gears yn gweithio mewn ceir. A wedyn, be hefyd oedd nhw'n adeiladu modela oedd yn dangos sut oedd hyn. Ac oedd nhw'n mynd ac yn stepio fyny ac I fyny ac I fyny yn dangos modela o sut oedd y things ma'n gweithio. Ac oedd yn dangos y ffaith, ti'n gosod yr axel efo 2 bin yn efo a di ti'n creu bar sydd yn troi ac yn symud o. Ond y peth ydy, os ti'n efo 2 fraich yn efo, neith yr olwyn o ddim gweithio. So ti'n ei 4 braich yn efo, a ti'n troi hwn o gwmpas. Ti'n newid y braich am cogs, a ti'n cael gwell power transfer. Ond wedyn ti'n rhoi, ond problem ydy, os ti'n gosod yr drive shaft yn uchal, ti'n cael lawr y space gyd ti yn y cabin. So ti'n rhoi yr drive shaft yn ears, a ti'n cael gwell. Ac oedd yn fascinating dros ben. Just gweld... O'n i'n just clywed hwnna gyd fatha innuendo massive. Dwi'n barod am y punchline. O'na, just yn meddwl amdano... Ac oedd hwnna dal yn well. Hwnna dal yn well na cats. Hwnna dal yn well na cats. Ie, nes i'n gofio meddwl. Dyn ni fod yn siarad am cats? Eto, dwi'n trio heidio gorfod siarad am cats. So ti'n siarad am fel insomnia, like delirium ti amdan differential gearing systems yn y 40. I love it. Mae o fideo gwych. Mae o honestly fideo gwych. Ond, yeah. So, cats. O gyfarwyddwr anhygoel Les Miserables a The King's Speech. That's right. Inexplicably Oscar-winning Tom Hooper. The Damned United hefyd. Eitha good. So mae o di wneud I enw mewn gwneud sort of Oscar-baity, prestige kind of dramas. One sec. Unwaith eto, dwi'n gwybod bod fi'n deud hyn bob tro, mae gen Patrick Willems a Lindsay Ellis video essays arbennig sy'n mynd I allu articulate a lot gwell na fi. Just pam bod Tom Hooper ddim y dewis I wneud cuts. This is my hot take, boys. Dwi'n mynd I roed y hot take lawr yn gynnar. Okay? Yeah. So Tom Hooper, gritty, really, ti'n mo, Les Mis, mae'n realistic, oedd o'n dywyll iawn, oedd o di cael, be di enw hi? Anne Hathaway I siafio I ffen ar camera tra'n canu'n amazing. Got to the Oscar. Da iawn ti. A dyma'r person I wneud cats. I tell thee no. Bod Cats, Cronfachau 2019 yn, spoilers, amazing. But not in a good way. Dwi'n credu, a mae hwnnw wedi dod yn cyfuniad rhwngtho fi ac Al, achos nath o ddeitha fi, allai ddim credu bod ti ddim wedi deud yr obvious. Pam na ddim Baz Luhrmann nath Cats. Ooh. Ac o'n I fel, fuck, ti'n nabod fi'n well na fi. Fel dwi'n licio deud, bob couple o fynyddoedd, nes I dissertation coleg fi, 16,000 eiriau ar Baz Luhrmann. He's a bonkers Australian film god. Yeah. Okay, problematic, ma siwr. Actually, yeah. Ond, generally, os wyt ti'n mynd I gael rhywun I wneud 1980s, bobl mewn catsuits, musical, So, Baz Luhrmann yw dydyn. Moulin Rouge, Strictly Ballroom. Yeah. Australia. Sut ydi wneud synwyr? Romeo plus Juliet. So nes I edrych fyny bach o stats. So dy'r sioe wedi selio ar
gyfres penillion T.S. Eliot. Oedd y sioe... Dwi'n lyfio fo Bryn di wneud ymchwil. Go Bryn. Oedd hi redag am 18 blynedd. Tan bod nhw angen rest a wedyn cario ymlaen. Ia, a di redag am 21 blwyddyn ar y West End. Y place di redag am y 6 hira ar y West End. Rhys arall na i pwyntio allan i chi ydy podcast newydd i fi sydd wedi mynd ers just diwedd llynedd o'r enw Musical Splaining. So, Musical Splaining, Lindsay Ellis, a video essayist amazing o YouTube, yn mynd â'i ffrind Chafé Taherian i musicals. Mae o avowedly yn casau musicals, ond eto, mae'n deud diorod wedi gwachod nhw. Mae jyst y syniad yn nhw yn troi yno fo. Fel, mae hwn yn weird. So mae hi wedi deud, wneith hi fynd efo i bethau, a mae'r benod ar Cats yn amazing. Oedd e fel, but what happens? So, yeah. A'r holl pwynt o Cats ydi, dyn ni'n mynd gwybod. So, y peth ydi, doedd y sioe o gwmpas oedd Webber di cymeryd y penillion T.S. Eliot a di gosod nhw i cerdd. Achos bod Webber yn caru cathod. Not a word of a lie. A wedyn be'n gwybod wedyn gafodd y sioe wedyn i datblygu i fod wedyn y sioe ar gyfer y llwyfan. A so dda nhw creu rhyw fath o stori o gwmpas y penillion. So be oedd o rili oedd modd o cael o un gan i'r gan nesa, i'r gan nesa, i'r gan nesa. A pen ydi, mae rhywbeth fel gweithio'n ffain ar lwyfan. Dio ddim yn gweithio'n ffain mewn ffilm. Wante, mae Cats yn... Cats 2019 mewn cronfacha yn weledol swmpus. Mae'n fawr, mae'n lliwgar, mae'n weledol, heblaw pan wyt ti'n gweld bod y bobl bach yn y digital effect studio ddim wedi cael amser i sticio gwynebau ar bobl yn iawn, a gwynebau nhw'n floatio rownd bach yn weird. So, mae gen i nodyn yma, so mae gen ti Uncanny Valley question mark ac ar wedyn creepy chasm. Yeah. So dim cwet yn y Ceri Valley mewn y creepy chasm. A mae gen ti gwynaba pobl yn fflotio o rwthi gwynaba nhw. Mi'n peth na i hefyd deud ydy, nid yn unig ydy o'n edrych fel GoldenEye cutscene. Mae o hefyd... So, flashbacks i ryw 6 mlynedd yn ôl, ges i fy ail blentyn, ac ar ôl cael babi, ges i trwy very weird. Dwi'n lwcus iawn, dwi ddim wedi dioddio fel iselder ôl babi, mewn byd fel na. Ond nes i trwy good cyfnod o ryw 2-3 mis, a i ddecide i gael y babi, o bod fi'n absolutely casau anifeiliaid a cathod specifically. Oedd y ffordd oedden nhw'n symud yn threatening. Allai ddim esbonio pam, dwi'n really gobeithio bod fel unig psycholegydd Cymru, Dr Mair Williams neu rhywun yn gwrando ar hwn ac yn gallu esbonio fi pam bod fi specifically methu sbio ar cathod heb gael fel yr reaction na. Ond oedden nhw'n threatening. A ges i ryw tiny flashback o hwnna di Sul ma, tra'n gwylio Cats. Yeah. So, oedd gwylio bobl oedd o'i gyd yn very creepily sexual bod y ffilm yma yn i-bedol a thus yn berffaith i fy merch 5 oed sydd actually genuinely caru'r ffilm yma. Achos mae o'n llawn o ddawnswyr anhygoel sydd ddim necessarily yn gallu canu, ond ddawn ni hwnna wedyn. So, a be oedd wedi gwneud oedd di cael nhw i ddawnsio a wedi di CG-o gwynaba pobl ar eu penna nhw, dyna be. Go iawn! So, cer fi trwy ddefo wed. So, mae'na ddawnswyr proffesiynol, ond hefyd actorion... Achos o'n i di meddwl... So, prif gymeriad ti ydi Victoria, cath fach, cath mewn quotes bach wen, mae'n cael ei dympio, mae'r quotes Jellicle cathod yn cipio hi. Darganfod hi, ia. Ti di gweld hwn ar llwyfan? Na ddo. Na. Na'n weld o chwaith. Dydy'r cath wyn ma ddim yn yr un llwyfan o beth dwi'n ddallt. Na, mae hi'n audience surrogate, ia? Hi di'r audience surrogate ar gyfer y ffilm. Mewn ffordd wedyn o really
tynnu ni fewn i'r byd. So mae pawb yn catsbonio iddi hi. Be ydy'r Jellicle. Beth sy'n wych ydy, mae nhw'n catsplainio bob dim, heb actually esbonio'r byd. That's the point, isn't it? Obviously, Old Deuteronomy makes the Jellicle choice ar y diwedd. Ac o'n i just fel... Well, so... Does dim plot. Some plot, sa ddim plot. Ac mae hwnna'n mynd yn ôl i'r ffaith na graidd y sioe oedd y ffaith oedd Webber wedi trio cysylltu yr penillion mae gyd at ei gilydd i greu sioe. A mae'n mynd yn ôl i be ydy MO Webber ar gyfer sioe fel yma. Mae'n nhw'n creu stori sydd yn really roach, ond mae'n creu un can sydd yn ydy'r un ti'n cofio... Beltar o gan ti'n cofio yn gadael. Ac y beltar yn Cat ydy Memories. Ac yr gan... Y person oedd gan yma'n yr sioe greiddiol ar y West End oedd Elaine Page. We stan. Sydd yn ipin o ganewr. A hwnna ydy, os ti'n meddwl amdan Memories... hi ydy'r un ti'n mynd yn ôl i ac yn meddwl amdan. Wante, oedd y fersiwn yma ddim yn agos i'r fersiwn oedd ym mhen fi, de. So be dwi'n teimlo o Jennifer Hudson wedi neud job da. Jennifer Hudson wedi neud y dda efo Biography. Oedd hi 120% o'r cychwyn. So, yr unig lle oedd hi'n gallu mynd oedd rhy gormod. Ond, dyna beth, mae hi'n beltar, ti'n mynd disgwyl i hi ddod fewn a pidio blastio fo yn y ffordd gorau posib. Ond be ddeda i ydy, Jennifer Hudson, Rhian Honni, God love her, great job, canu, dwi'n gwybod faint mor dde, oedd faint o snot oedd hi'n gallu produsio? Oedd y snot yn ormod. Yn anhyg, oedd ti'n meddwl bod o'n CGI snot? Achos yn... Gobeithio, neu mae anhygoel ddo. Ond os mae chi canu fe gymaint yn anwyd. Ond nhw probably di recordio fo yn mis Mehefin achos oedd hi'n hay fever season a snot just mynd. Dwi'n meddwl, os ydy'n gwella hwnna de, ydy, os ydych chi'n rhoi gwynab grumpy cat arna hi tra oedd hi'n canu fo. Swn i wrth fy modd ydyn. Oh my god, wyt ti'n meddwl na grumpy cat ydy Grisabella? Cos... Ie. So... O'n i'n meddwl amdan hyn bore yma, dwi'n meddwl be ydy y problem efo fo ydy. A mae hyn ydy... Dwi wedi dall, dwi'n beth y problem. A hwn di thiri fi. Be oedd nhw wedi wneud oedd, di cymeryd y sioe llwyfan a di wneud ffilm allan o'n fo, yn ytrach na trio wneud ffilm o sioe llwyfan. So mae na hefyd, unwaith eto, deep dive YouTube video essays fi, cys dyna fy hoff math i o gelfyddyd. Dwi ddim wedi gwylio cyfres ar Netflix ers blynyddoedd, ond mi na i heb am Discovery, mi stan. Ond mi na i watched video essays am ffilms ar YouTube o bore gwynta'n nos, a mi oedd Lindsay Ellis yn cedi wedi pwyntio allan bod yn ynghyfnod The Aristocats cyn cyfnod Cats the Musical, mi oedd Disney, dwi'n credu Disney, wedi bod yn sketcho ac yn gwneud syniadau o sut yn nhw'n wneud animated version o'r straeon yma. A dyna, unwaith eto, ddodd hwnna fyny yn sgwrs ni o fel, ta ti di gallu gwneud gymaint gwell job o hyn, tasa fo'n animated, a dim animated mewn ffordd Spider-Verse-aidd, mewn ffordd gyfoes, mewn ffordd gelfyddydol. Achos mi na i ddeud, oedd Cat, mae lot o bobl fel, oh man shit, dwi'n yn cedi bod o'n heiddi y gachfa mae bobl di rhoi dan fo. Dwi ddim yn cedi bod achos mae di wneud efo intent da. Dwi'n yn cedi bod neb wedi mynd fyny Cat, right, a di deud, da ni'n mynd i wneud job shit o hyn just i gael y pres. Right? A chwarae teg, dyn nhw heb di wneud pres, so mission accomplished. Yn ail, mae'r dawnsio'n superb. Di Bryn ddim yn licio bod na gymaint o ddawnsio. I grant you. Na. So, sorry, gorffa di'n y bwynt. Na, dyna i ddeud beth dwi'n meddwl. So mae'r dawnsio. Dwi ti'n gweld dawnsio ar sgrin. Yes, dyn. Bear with me. Right? Yes, dyn. Just tyd hefo fi ar y siwrn yma. Ti'n gweld dawnsio ar sgrin digon rwan. Rwan bod na ddim step up to the streets o beth yn digwydd.
Ar ôl Greatest Showman, o'n i'n edrych am fwy o ddawns yn fy myd. A gan bod brain fi hefyd yn locio fewn i brain hogan bach 5 oed, great. Mi na i hefyd deud bod Victoria methu canu. Dwi ddim yn credu dylse hi wedi cael y rhan yna, a ddi dawnsroedd yn great. Principal ballet dancer ydy hi. Yn union! So, do, mi nes i ddeud o'n ormod o dawnsio, o be ni feddwl oedd mewn cyd-destun ffilm. Chos o'na stretches fatha 10 munud lle o'na ond dawnsio. O ie, cos doedd gennyn nhw ddim dawnsio. Does am stori. Yng ngeiriau fy mab, ydyn nhw actually mynd i siarad yn hwn, neu ydyn nhw just mynd i canu drwy'r amser? Na lle, maen nhw just mynd i canu. Mae hynna mynd yn ôl i be ni ddeud oedd, nhw wedi cymeryd fersiwn oedd ar y llwyfan a di ffilmio fo yn ytrach na creu fersiwn ffilm o'r sioe y llwyfan. A hynna wedyn i fi hefyd yn dod yn y diwedd y ffilm, lle mae gen ti diwedd naturiol. So mae gen ti diwedd naturiol i'r ffilm, does? Mae Isabella yn mynd i'r nefoedd, great. Mae gen ti shot anhygol lle mae Cavity yn hongian ar y cable, mae'n disgyn ar ben... Idris Naked Elba, disgyn ar ben Nelson's column. A mae'r balloon mae'n mynd off i'r nefod. Mae hwnna'n diwedd naturiol cinematic. Mae'n gret. Gwych oedd. Ond beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae'n cytio i hwnnw. Dig minute! A ti dweud... Be? A dim o'r canu rhyw gan arall wedyn ar sut ti'n... just Judi Dench yn edrych at y camera a 3 o'r principal cathod just yn... Othyn nhw hi, tra mae hi'n edrych yn y tŷ yn dweud, a cat is not a dog. Am 10 munud. A eto, mae o'n ffain ar y llwyfan. Mae'n just grŵp o'n nhw wedyn just yn edrych ar y balloon yn mynd i'r nefoedd. Am 30 eiliad. A hwnna'n angen hwnna fod yn y ffilm. Chos o gyd ti diwedd naturiol, oedd o di gorffan. Dyna ni. End, done. Dwi genuinely... Yes, dwi'n mynd i ddod at ti rwan. Mae rhaid fi just deud. O'n i si watched, es i'n joio Ian McKellen. Ian McKellen oedd yn performiad da mewn fôr o WTFs. Oedd i Dyselben edrych o bod o'n really enjoyo hyn. Oedd o'n enjoyo hyn, ydoedd o. Oedd o'n ineffable. A wedyn, dwi yn eitha licio Mr. Mistoffe-plîs. Mae hwnna'n stori arall o'i nôl at hwnna wedyn. Ond, nathon ni posio, achos oedd like fel, gyda pos, mynd i ti bach. Okay. So i pos arno fo. O gynnu ni awr arall i fynd. Ac yn i fel, shite. Yes, ti di bod yn dal dy ben, yn mynd myfflo dy deimladau. Please, Tid. Dwi'n teimlo fel bod ni wedi bod lot rhy neis, neu bod fi Elia wedi bod lot rhy neis am y ffilm yma. Mae rei pobl yn meddwl dwi'n licio musicals. Mae rei pobl yn iawn. Dwi really licio musicals, iawn. Tra dwi'n coginio fyny grisia, un o'r albums dwi'n reid mwyaf tra dwi'n coginio, di High Society. Pwy wyddai? Ac dwi wrth fy modd efo'r oes yna o musical, lle mae'n oversaturated movies o ran y lliwia a falle. Ac mae pethau just yn neis yna fo. A dwi wedi gwylio West End Story yn un eitha da, ac mae o'n yr un edrychiad. West Side Story? Sorry. Yeah, dwi'n meddwl i wando. Yn y West End. White Russians dwi'n gael. O ran y look a'r feel, dyna o'n i'n gael o hwn o'r cychwyn, fatha backstreet alleyways a balli, ac oedd o'n edrych yn lyflu, a mae wedi cael ei ffilmio neis, ond efo gymaint o flaws yn efo. Mae hwn yn shit sandwich wan, dydy. Yes. Yeah, o'n i just methu, o'n i'n gweld gymaint o beth yn wrong efo fo. Oedd y caneuon i ddechrau ni, o'n i mond yn nabod
am ryw reswm o'n i'n nabod Mr Mistoffe-plîs a Memories, ond y caneuon eraill, o'n i'n gwybod nhw, so o'n i'n gallu neud allan y geiriau, o'n i'n gwybod be oedden nhw'n ddeud, oedd gen i'n syniad be oedd yn mynd ymlaen. 90% o'r amser y gair Jellicle oedd nhw'n dweud. Yeah. So, Jellicle. Dwi'n mynd ba, gynna ni awr arall i trio gweithio allan hwnna. Jellicle. Ond wedyn, dwi'n dallt fod oedd hwn yn big budget movie ac oedd un o'r prif bethau fysa chdi'n gallu trio neud ydy trio cael ei traed nhw i edrych fatha fod ei traed nhw ar y llawr. Oedd nhw'n edrych fatha fod nhw'n sglefrio ar draws. Yes, mae gen ti lygad am hyn i gyd. O'n i yn licio sequence y Railway Cat, achos wrth gwrs ar ôl i Bryn a ddysgu fi amdan faint mae Andrew Lloyd Webber nid yn unig yn licio cathod, ond hefyd yn licio trains. So, tamad a'r Railway Cat a hefyd bygio fi o beth Iestyn yn dweud. Pan oedden nhw'n cerdded ar hyd y rail, oedden chdi'n edrych ar efo, ac oedd y rail yn edrych yn smal. O'n nhw mor bychan bach. A ti'n gwybod beth i digwydd oedd y whole thing wedi cael ei recordio mewn studio gwerth, a nhw di CG o bob peth i mewn yn y cefndir. So, o'ch ti'n really cael rhyw fath o awydd o neu ama ar be oedd graddfa bob dim yn hyn i gyd. Ac oedd o'n tynnu ti allan ond efo, chos oedd y CG mor wael. A mae hynny hefyd... So neb yn gwisgo sgidiau, maen nhw'n gathod. Heblaw amdan, dau gath, quotes, urban, sydd yn dawnsio mewn trainers. Ie, mewn Converses yn achos oedden nhw'n neud street dance. O wedyn, ddari'r Railway Cat oedd i mewn tap shoes, a mynd i mewn i tap routine. Wan te, oedd y Railway Cat, o'n i'n convinced na boi Cymraeg oedd o, achos oedd o'n edrych fel y boi gwallcoch Cymraeg. O wain rhywbeth Davis ydi o, a mae allan yn Hollywood, a mae gen fo gwall coch a fel i curly moustache. Bryn, moustache yr Railway Cat ydi llew ti angen mynd gyda llaw. Just waxed. Wow. O'n i just fel, paint y Railway Cat. Ond wrth gwrs, mae'n rhan o'r quotes plot, a mae'r ffordd McCavity. Gath the raiders ti hwn, ti'n mynd rhawn just yn fel disappeario a just yn mynd ineffable a disappeario i hun, lle does na ddim fel rhesymeg, a does na ddim fel dyna di'r prif thing y dydy o'm yn stori, rhesymeg iddo fo na, does am byd yn eich di fatha poeni a gifio shit am beth sy'n mynd ymlaen. So dyna pam dwi'n deud kids bach 5 oed Lleics yn lyfio hwn. Oedd? Ie, ond mae hi mewn phase downs. Dydy mhlan ti ddim yn 5 oed i moi. Nath o gymryd i fyny at James Corden i hynna fynd fel hyn mae o trwyddo fo. Dyna fo. Rubbish. Dyna'r geiriau. Ac stormio o mae chwarae Fortnite. James Corden. A wedyn mymryn wedyn nath o gymryd i'r ferch mynd, os rai fi wylio hwn ac yn dweud na gos os yw'n rhaid i chdi gyd i fynd hon dad yn ei hwn i gwaith so athi o na ond reit o'r cychwyn oedden nhw wedi colli fi mewn ffordd oherwydd oeddech chdi'n clywed yr opening music yn cicio mewn discordant ond ma chdi'n canu fo yn neud o'n swnio'n dda lle oedden nhw'n defnyddio y rhyw 1980s S4C organ ma fatha ar rhew poeth neu Common Field. Mae siŵr bod hwnna fod dwi ddim yn defendio'r ffilm ma bod yn swnio fel fi'n really defendio'r ffilm ma achos falle bod y ffilm ma wedi Stockholm Syndrome fi achos goffes i watched o 2 waith achos oedd lleics i watched o na'n llun ar y sychu di bore dy Sul na ti so mae hwnna'n authentic di hwnna. Mae hwnna o'r fersiwn greiddiol o'r sioe. Ond oedd o'n waith. Ti di mesio fyny algorithms ti wan Bryn. Oedd o'n waith yn y ffilm ac wedyn oedd o'n dod nôl drwyddo fo ac oedd o fatha'r organ sound effect gweitha oedd chdi'n gallu dewis ar y keyboard. Oedd o mor grating yn erbyn chdi. O'n i just
ddim yn dall, be ydi pwynt y ffilm ma? Pam fod nhw wedi sgwennu'r cynion ma? Yeah. Pam fod nhw wedi neud y sioe ma yn y lle cynta? A geto nhw'n mynd yn ôl i'r ffaith, penillion ar wahân oedden nhw mewn casgliad. Am gathod. Am gathod. Ydych chi bobl cathod? Dwi'n licio cathod. Dwi'n berson wneud reid mwythau gath. Dwi yn cath. Bryn? Dwi'n bynnu ar y gath. Ac mae hwn yn people person. Mae hwn yn rhoi ti off cathod. Yndi. A ni'n gweld lot o bobl yn tweetio ar ôl dod allan o'r cinema yn deud, allai ddim edrych ar fy nghath fy hun yn llygyd rwan. Ond di cath fi yn gwisgo cot mawr di cael ei wneud allan o cathod eraill. Ti'n bod? Dyna di'r thing. Be oedd y reola efo dillad? So, oedd y rei cathod yn gwisgo byd. Oedd y skimble shanks oedd enw'r gath. Gath reilffordd. A dim pwy ti'n meddwl ydi oedd o, apparently. Benedict Skimble Shanks. Na. Colin McRae neu rhywbeth oedd enw fo. Dyna enw fo, ie. Oedd y rally driver ar intro. Oedd o gwisgo uniform a tap shoes. A tap shoes. A wedyn ti'n cytio sy'n nesa. Oedd y cathod i gyd yn gwisgo tap shoes. Dyma lle dwi'n deud. Ti angen director sydd fewn i magical realism. A.k.a. Yabaz. Mae Mr. Greg Gatsby meddylia beth sef fod i gallu neud efo hwn, right? Downs. Over the topness. Ridiculousness. Whereas mae Tom Hooper yn trio neud pob peth bach mwy realistic. Di Cats ddim yn gallu bod yn y byd na. Mae siafio pen Anne Hathaway a cael wibbly-wobbly Russell Crowe methu canu yn dangos i ti lle oedd hwn yn mynd i fynd. Achos yn fy marn i, oedd y prif gantores, y prif gymeriad Victoria, y gynulleidfa. Wrth gwrs bod fi wedi anghofio enw hi, achos mae hynna'n really amharchus. Ond Francesca Hayward. Dawns wraig arbennig, hyfryd. Just y ffordd oedd bobl yn symud i cyrff, mae'n hyfryd. Oedd yn neud fi just eisiau neud yoga am hanner awr, oedd o'n gret. Ond, doedd hi methu canu, achos sgwennon nhw gan, mae hi'n canu can yn ganol y sioe, ffilm. Beautiful ghosts. A mae gen hi lais, a mae'n gallu cyrraedd y nodau, a mae on pitch, ond does na ddim... Mae chorff hi yn dangos gymaint mwy emosiwn na mae llais hi'n gallu mynegu. Whereas mae J-Hud, mae Jennifer Hudson, mae'r holl emosiwns o bobman yn dod o hwnna. Yn dod, a mae'n hyfryd. A mae Judi Dench yn hen gath flewog ddoeth. Methu canu. Ddim really. Ian McKellen, ond mi ddedau o to, joyous i hwnna. Wante, nes i'n dach gair ydw o. Pwy nes i joio oedd Taylor Swift. Oedd Taylor Swift yn gallu canu. Taylor Swift yn gallu canu, ond oedd hi'n gwneud acen Llundain. McCavity's not there. Gan i fel, alright, Tay, beth ti'n neud? Chwarae teg, oedd hi'n edrych o hi'n cael hwyl efo fo. Oedd y darn gorau i fi. Wyt ti'n sylwi? O'n i'n teimlo fatha, it's a music video, I get it. Wyt ti'n meddwl, yes, bod hwnna, dwi'n mwyn gwybod blaen yn chi sydd wedi gwachod Moulin Rouge gymaint o weithio fi, ond mae'r holl pishin yna fel yr holl darnau sy'n digwydd o fewn y Moulin Rouge yn Moulin Rouge. Mae'r Tango de Roxanne, mae'r Diamond Sparkling show. Dyna lle dylse fod... So Baz Luhrmann di neilio hynna i gyd. Oh my god. A hefo fo, so fod i bod yn amazing mess. Ddim efo storyline ddo na. Os na fos nhw wedi trio adeiladu rhywbeth arall i fewn sydd ddim yn yr un llwyfan. So lle sy'n ni'n mynd efo fo? So da ni'n meddwl, wel, mae gen ti dy audience surrogate, so mae gen ti'r gath fach wen ma, lle mae pawb yn goffo cath sbonio. A mae un gath, a'i job o specifically ydi cath sbonio, sef dim McCavity, dim Mistoffe-plîs, ond mae o'n Wel, mae Bryn yn mynd i'r gornel IMDb, diolch, tra bod fi'n moedro fan hyn. Oedd o mewn ffilm gwahanol i pawb arall. A dwi'n cofio gofyn i Al tra oedden ni'n gwachod hwn, i fynd i'r gornel IMDb a mynd, ydy'r boi ma di bod mewn sioe cerdd?
Cos mae'r boi ma, oedd o'n glir, oedd o'n symud fel boi sioe y cerdd, oedd o'n canu fel boi sioe y cerdd. Y boi oedd yn ffansio yr prif gath. Mr Mistoffe-plîs oedd hwnna. Oedd o'n sweetie bach hefyd. Cyn Mr Mistoffe-plîs, oedd na gath arall oedd yn stuck efo hi. Y gath llwyd. O'n i'n gwybod oedd o'n ffansio hi, ni jyst yn meddwl bod o'n fel mynd â hi rownd. Oh, okay, yeah. Ti'n spot on. Well, obviously. Oedd o'n chwarae boi o'r enw... Wel, y gath oedd o'n chwarae Munkenstrap. Si, o'n i dyna be ni'n trio dweud. Par un oedd hwnna da? So fod, wel, oedd fatha'r... Yr gath oedd yn fatha... Cath sbonio pob peth ar y dechrau. Cath sbonio pob peth ar y dechrau, ie. Yr un cyntaf nath ffindio hi. A wedyn mae Mr Mistoffe-plîs yn lyfio hi. Oedd hwnna'n sweet. O'n i'n licio, nes i licio'r set-up. O'n i'n gytid efo Mr Mistoffe-plîs. Sorry, Sianed. Na, go for it. O'n i wrth fy modd, fatha pan oedd o'n trio wneud y magic na i gael Judy yn ôl, ac doedd yn gweithio yn ymwneud, wrth gwrs dim yn gweithio, ti just yn fucking cath. Cath efo cardio fyny llawas type magician ti. A wedyn pam nath i ddechrau canu ti oedd, oh my god, na, spoilers. O'n i'n meddwl... Oedd gen efo magic yn y pen draw. Ie, o'n i'n really meddwl, maen nhw'n mynd amdani fyma, a gyn y boi ma ddim hope, a maen nhw wedi pinio i gobaith nhw i gyd ar ryw gath, oedd just yn twyllio nhw efo card tricks, ac dyn nhw'n gwybod be i wneud, ac o'n i eisiau gwybod, lle mae'r ffilm yn mynd i fynd drwan, sy'n maen nhw'n mynd i gael ei nôl. Galed. Ac eisiau dweud, oh, god, mae'n actually gweithio. Oce, mae'n troi allan, oedd Idris Elba yn mynd rownd y kidnapio cathod wrth basically dystio nhw fel Thanos. Ie, fel, who knows? Hynna'n gweithio. Just magic. Does dim internal logic. Y magic, mae just, pawb di mynd. A wedyn mae magic nhw mae'n i cwch efo fucking Ray Winstone. Fel y gath shita. Mwy a shite. I'm a tiger, I'm a river cat. Ac o'n i fel, dwi'n gwybod na hwnna ydi thing Ray Winstone. A hyd yn o'r Ray Winstone, o'n i'n disgwyl oedd dweud, you want to place a bet on who's going to go in the water first. So dwi'n just yn darllen yr... Biographies, bobl. Naci, yr synopsis, y plot o'r sioe. Okay. Oh, help me. So, mae hyn actually hefyd i ryw radd yn esbonio un y ddau o elfenna oedden ni'n gweld. So, oh, excellent. Da ni di methu fo hwn i gyd. So, Munkenstrap ydi y narrator y fersiwn llwyfan. So, mae hynna'n esbonio efo cat sbonio, ie. Yeah. A wedyn, so beth sy'n digwydd ydy, mae nhw'n esbonio, mae pob yn be sy'n mynd i ddigwydd, sydd be oedd ar goll o'r ffilm, a pam bod o mor bwysig a falle. Ac a mae o'n mynd trwad i, so mynd Jenny Enny Dots, Rum Tum Tugger, Grisabella, yes, just dysgwyd i ben fel. Jesus Christ. Mustoffe Jones, mae gyd ti Mungo Jerry and Rumple Teaser. Oedden nhw'n sneaky. Trwy gweithio lle mae... Yeah, so mae trwy gweithio lle mae cavity dod i fewn yn hyn. Mae just yn un o'r rhai sy'n canu. Gai ofyn cwestiwn amdan y thing yma fyma. Dwi heb di gweld yn eich wefan, ond mae cavity, yr introduction, mae o ar ben y to, a mae yna wanted neon sign massive type thing, wanted cavity, ond cath dio, ond da ni wedi gweld fod na human yn y dechrau di dropio off y gath ma, Victoria, perchnogion hi wedi cael gwared yn hi, bobl drwg. Ac wedyn, wrth gwrs, ond mae enw'r hotels i gyd mewn cat sort of lingo, miaw hotel neu be bynnag ydyn nhw. Ac fod poster masif o'r boi ma, a posteri eraill papur i fyny o gwmpas y lle, wanted, cavity. Sut mae hynna'n gweithio? Dwi'n gweld ti, os na i cathod ma'r llefydd mae gyd, pam fod y milk bar efo'r stolion i gyd mor ychal ar gyfer... Falle na i ddod fewn ar hwn, fy nealltwriaeth i o'r ffilm ma sydd yn heiddi deep reading, ydy,
yn ystod y nos, so mae popeth yn newid o fel, mae'r bobl i gyd o gwmpas, wedyn, rhyw fath o magical realism, mae stuff gyd just ar gyfer y cathod wedyn. Ond, The Meow Club ydi o, a mae hwnna i humans, mae'r milk bar i humans, mae'r theatr i humans, achos maen nhw'n sôn lot amdano Russell Hotel, like going up over the Russell Hotel. Mae'r stuff mae gyd i humans, ond ydy'r humans ddim o gwmpas achos mae'n stupid o glwch y nos. Ond pam fod na poster mawr wanted Macavity, the cat? Poetic license? So, darllen y synopsis, beth sy'n digwydd. So, mae Macavity yn kidnapio Deuteronomy, o beth sy'n digwydd hwyrach ymlaen ydy, mae'r cathod yn fatha yn invocio Mr Mistoffe-plîs i troi fyny i ddod â hi nôl. So mae o'r fatha rhyw the original Conjuring Cat, sef rhywun ar yr unig kind of lefel a Deuteronomy. So mae gen i fo power set, da ni'n siarad am rwan. So yn ytrach na lle mae o ar yn yr ffilm yma, mae o just yn gymeriad sydd yn trio bod yn nervous a bumbling. Mae o'n fatha un o'r powers yn y byd yna i gyd. So, dwi'n meddwl sa'n rhywbeth fel hefyd allan wedi helpu yn y ffilm yn ytrach na bod ti wedi gorfod tynnu hwnna allan fatha rhyw o be oedd digwydd trwy'r stori gyd. So, dwi'n yn credu mae na ddau aspect o'r ffilm yma. Yr ffaith bod dim plot a through-line, mae mwy fel vaudeville show, a.k.a. West End show, a.k.a. beth oedd hi'n wreiddiol. Ond hefyd y problemau technegol. Dwi'n gwybod fydd yn gallu siarad mwy amdan hynna. A da ni yn gwybod bod fel yn pob peth fel hyn, fel da ni wedi siarad amdan Sonic o blaen, Sonic, dwi'n stanio, ffilm na'n great. Un arall o'r Stockholm Syndrome. Dwi'n mor positif yn fy outlook. Dwi actually yn licio Sonic erbyn hyn. Guys. Mae'n rybys a mae'n gret. Da ni'n gwybod bod yr artistiaid yn y VFX houses yn cael ei mor shit ac unrhywun ar y cynnyrchiad yma. Maen nhw'n cael crunch time, unrhyw bryd mae yna feedback wael, ath Trailer Cats gyntaf allan, ath hi'n crunch yn y VFX studio. Dwi'n gwybod, ath VFX studio Sonic i'r wal, ond maen nhw dal yn mynd i neud Sonic 2, dwi'n gwybod pwy maen nhw disgwyl cael arno fo i neud o, ond da ni'n gwybod bod yr artistiaid oedd wedi neud Cats wedi neud o hefo'r intent i neud y stwff gorau allan nhw. A dyna beth dwi wastad yn dod nôl i. Dwi wedi bod ar prosiectau, dwi'n teimlo fel, dwi bobl ddim yn trio hwn. Dwi wedi bod ar prosiectau lle dwi'n gwybod mae pawb yn trio gorau, a maen nhw dal yn cael fel reception gwael. So, ydy'r problemau, achos mae'r fersiwn da ni wedi gweld ar Apple Movies yn fersiwn lot glanach na'r bobl welodd yn y premier, y bobl welodd yn y wysos cynta. Dwi'n gwybod, yes, wyt ti wedi darllen, neu wyt ti wedi gweld fel, be oedd y broblem hefo'r fel prints cynta ath allan? Wel, oedd y prints cynta wedi dod allan, ac oedd na rei o'r dawnswyr yn y cefndir, doedd gen nhw'n ffyr arno nhw. Oedd nhw heb di cael amser i actually rendro allan y textures a balli ar yr suits yn y cefndir. Ac oedd nhw'n gweithio ar hwn fyny at y premier. Oedd. So dwi'n gweld, dwi'n gweld downfall y ffilm ma o fewn yr pethau da ni wedi dweud yn erbyn nhw o'r ran y traed yn symud ar gwyneba, yn symud o'r wrth y cymeriadau. Dydy o ddim byd i wneud efo y CG. Mae'r CG pan mae'n gweithio'n dda, ond yr actual syniad tu ôl iddo fo, fod pobl a cathod yn edrych yn debyg a fatha fod na rhyw crossbreeding di mynd ymlaen, ddim yn mynd i weithio, ond y prif beth amdano fo ydy fod does na'm plot iddo fo, sydd ddim yn mynd i dynnu chdi fewn iddo fo, a sy'n misio neu chdi gario ymlaen gwylio fo. Yr unig reswm nes i gario ymlaen gwylio fo, oherwydd oedden ni'n mynd i siarad amdano fo. Hwn, fel arall, fes wneud stwffio'r 5 pint na dwi wedi gwario arno fo, mae 20 munud o hwn yn ddigon i fi, jyst cerdded o yma. So, does na'm byd fysa y VFX artist wedi gallu neud, os nhw wedi cael blwyddyn cyfa neu 2 flwyddyn, fain bynnag oedden nhw angen extra i weithio arno fo, i wneud o'n ffilm gwell. Mae o'i lawr i'r director
Ond A dim Tom Hooper is your man i hwn, Na, hyd yn oed wedyn, os chdi'n cael Baz Luhrmann i fewn i wneud o, ti'n dal yn stuck efo'r stori gwreiddiol gallu yma, sydd wedi dod allan gen Andrew Lloyd Webber, am fod dwi ddim yn bersonol, dwi'n meddwl lle da chi'n sefyll ar Andrew Lloyd Webber, ond dwi'n meddwl fod yn ein byd call erioed. Dwi'n gwybod fod yna rei pobl allan yna yn licio Evita neu Joseph neu Jesus Christ, ond mae gen i bod fatha un can mewn bob un sioe, a mae'n hongian bob dim rownd hwnnw, a sgyn y boi ddim, mae'n dod i fyny efo syniadau sydd tu hwnt fan draw, mae'n eich fod y boi ar drugs, ond dal ddim yn gweithio. Dwi dal heb weld Starlight Express. Dwi'n gwybod am y syniad o Starlight Express. Dwi hefyd yn oed YouTubeio Starlight Express. Dwi wedi clywed amdan He likes cats. He likes trains. He did the train cat. So, dwi'n mynd dach, be mae pobl yn weld yn y boi. Dwi'n boi methu sgwennu canol. Ar Box Office Mojo, fan hyn. So, Box Office Mojo, budget, $95 million. Llai na gwni meddwl. Worldwide gross, 73 million so far. So, dwi ddim yn neud i bres nôl o dipyn. O be ni di weld, maen nhw recno bydd diwad bydd y ffilm wedi colli 113 miliwn o bunna. O, sut wyt ti'n colli 113 miliwn o bunna ar budget o 95? Ti'n ma be esbonio chi fi? Machnata, press a bo math o bethau fel a ti di achwnig ar ben nhw. So mae gen ti'r production budget greiddiol o ffilm. Hwna bedio. Dylwn nhw bod hynna. Ond dwi'n yn gwybod ysna'r cyfnod sydd ohoni ydy hi, ond dwi wedi cael, allai ddim cysau'r ffilm yma, allai ddim teimlo'n gryf amdan y ffilm yma. Dwi'n cadw fy nghysuneb i bobl sy'n heiddi fo, fel bobl sy'n peintio pethau ar tai bobl yn Penygroes. Iawn. Put in context, yeah. Allai ddim cysau o. Dwi actually mynd i ddeud, byswn i'n gwachod o to. Achos, dwi di cael, a dwi'n gwybod, alright, barod, switch off mine o waterworks, guys. Just i stopio, just pause am eila. So, i pobl sydd ddim yn gwachod y fideo, mynd i didodd Sean at hynna, dwi'n meddwl, nath gada Iestyn mor bell nôl yn ei ben o. O, waw, oedd o'n gallu gweld fyny stair. Ia. So, cael ymlaen, Sean, oedd ti'n dweud, ia. So, trowch o Waterworks mine, nas i gael gymaint o amser neis yn eistedd ar y soffa efo'n hogan bach yn enjoyo hwn. Mae hi yn mynd i gwersi dawns. Mae gwersi dawns... Mae nhw'n crap. Gwersi dawns dros Zoom... A mae'r athrawes dawns yn neud yr un horrible. Oh, God. Right. Mae'n neud yr un like dawns, a maen nhw gyd yn fel sexy dance moves. Dawns disco moves, right? Dydy lleici mond 5. Di hi ddim eisiau dawnsio i ti. I like your body. Everybody likes my body. So let's dance. Let's dance. Right? Ond o'r lleics yn neidio rownd yn stafell fewn ni, yn neud pirouettes, yn codi choesau, pli dawnsio. Oedd hi'n dawnsio fel Francesca Hayward. Oedd hi isio bod y person yma. Oedd hi'n meddwl bod Victoria'n hyfryd. Ac oedd ni'n treulio amser hefo'n gilydd, ac oedd hi yn mynd i gysgu'r noson yna mynd, it never was ever a cat so a mynd chwarae teg, mae'n ei synwyr. Ond cwestiwn ddod i hyn yn lle, be os fysa ti wedi gwylio ballet o Covent Garden? Mi nathon ni trio watch The Nutcracker and the Four Realms, a nath o ddim gael yr un effaith. Mae Cats yn ddigon... Notorious yn shit hefyd, so... Hei, wythnos nesa! Oedd o'n batshit crazy, oedd o ddigon batshit crazy i dal sylw rwy'n sy'n 5 oed. Oedd o ddigon batshit crazy i dal sylw fi. So beth am well i ddilwylio ag fysa i di cael mwy o hwyl a dawnsio a di canu allan o ydi High School Musical. Maen nhw'n rubbish, ond maen nhw'n gwybod bod nhw'n rubbish. O, bain! Lliw ti'n sefyll ar Greatest Showman, yes? Dwi wedi weld eto. Mae'r plant di weld o, mae plant wrth i bod. Yes, os wyt ti'n fwy musicals?
ond mae'r thing Wolverine dal yn fy mhenni a fydda'n just gael allan. Heads up, mae Greatest Showman yn ffilm shite. Mae musical arbennig. A hefyd, so dydy, beth enw fo, enw'r cymeriad. P.T. Bannon ddim yn nice guy. Not a nice guy. Not a nice guy. Mae basically rhan fwyaf o'r ffilm ydy fo'n cymryd mantais o bobl anabal a bobl croenliw, a wedyn maen nhw I gyd yn helpu fo allan ar y diwedd pan mae di fod I llosgu lawr. A beth sy'n waith ydy, oedd y P.T. Barnum go iawn yn waith na hynna. Double extra gwaith. Yeah. So, so os da ni just yn meddwl na Hugh Jackman ydy o? Yeah. Dwi'n gweld beth ti'n neud o, ydy mewn ffaith ydy mewn rhywbeth lliwgar ac yn diniadol i'n blant. A dyna beth I MO Lloyd Webber, ydy mewn creu rhywbeth lliwgar ac yn diniadol, a ti'n cofio y gan fel ti'n cerdded allan. Ydych chi di gweld, ti'n meddwl Jesus Christ Superstar? Unwaith eto, mae yna supercut I gael ar YouTube, a dwi'n mynd I ddeud Lindsay Ellis eto, cos obviously hyw'r hoff person fi'n y byd I gyd ar hyn o bryd. Dwi wedi mention fel 3 peth mae'n neud. Nath hi'n neud supercut o yn y gan Gethsemane. Mae yna un llinell lle mae o'n mynd should I die? A mae'n just yn neud supercut am al pawb sy'n rhoi wedi chwarae Iesu Grist just yn canu wai efo Swansea's own Steve Balsamo yn ganol o. Fedrem coelio fod y boi oedd yn actio yn hwnna yn y fersiwn ffilm dal yn mynd rownd yn neud o. Dwi'n di gwachod y ffilm hwnna. Be, Jesus Christ? Na, Jesus Christ. Really? Na! Okay, os ti'n licio Jesus Christ Superstar, mae'r rhai chdi wylio'r ffilm. Dwi'n cofio. Dwi'n cofio ni'n eitha, a gennau rhywbryd pan methen ni I Llundain, ges I bach crush ar boi drwg yn efo. Be ni'n... Judas, da. Everybody loves a bad boy. Ti di atgoffa fi o Jim Caviezel oedd chwarae Iesu Grist yn The Passion of the Christ. O wedyn ath ymlaen wedyn I chwarae boi mewn ffilm o'r enw Person of Interest. Dwi'n cofio hwnna. Amdan artificial superintelligence oedd yn gallu gweithio allan os oedd rhywun am lladd rhywun ac yn trio stopio fo. Ac oedd hynod o diddorol. Ond be oedd ti'n gweld sy'n gwachod yr outtakes o balli, mae pob yn cymryd y piss allan yn efo. Neu Jesus jokes yn efo. Neu Jesus jokes yn efo. Mae'na bit lle mae'n fatha'n siarad efo anifeiliad, a mae'na bit lle mae'n dweud, ti'n meddwl neud i'n byd am y tywydd? So mae'r whole thing just an endless amount o jokes amdan fatha St. Francis. Oedd yn actio Mr. Mistoffe-plîs. Dwi'n gweld, nes I fynd, pwy ydi hwn? Achos mae'n edrych fel rhyw fath o sweetie character actor Saesneg. Ond mae'n edrych yn ôl I IMDb fo, oedd o di un o'i sereni mewn neu bod yn cyfres o'r enw Will, sef American version o Young Shakespeare Goes to London fucks kind of thing. Ac o'n I just meddwl fel, no, pam sy'n ni'n di gwasio hwnna? Mae hwnna that's right up my street. Dwi'n licio mynd I y Globe a balli. Ac o'n I just meddwl, careers pwy fydd hwn yn brifo? So fydd Tay-Tay'n ffain. O, fydd. Fydd McKellen a Dench yn ffain. Ydy, maen nhw'n national treasures. Corden probably yn ffain, gweithio'r modd. Dwi'n meddwl Elba'n iawn hefyd efo. Oedd Elba. Oedd Elba mewn ffilm gwahanol bob arall. Oedd o'n sydd Oedd o'n gwybod pa ffilm oedd yna fa. A fel ti'n deud efo fatha High School Musical, maen nhw'n dall beth nhw. Maen nhw'n dall fatha cheesy pop renditions. Ond dwi ddim yn credu bod Tom Hooper yn gwybod pa fath o ffilm oedd hwn. Na. A mae beth ti'n deud cyntaf iawn, mae o'n mynd am fatha'r gritty realism math o beth. Let's try and make it as real as possible to fel, no. It's cats. No, let's not do Dwd. that. Fydd Tay-Tay iawn fydd... Gweitha di... Be arall fydd Francesca Hayward yn neud o? Wel, bydd hi'n mynd yn ôl I bale. Dyna'r eithi eich ôl i'r bale. To be, gyda hi probably fwy o hwyl yn neud bale. Bod bale'n hardcore. Dwi wedi gweld Black Swan. Dwi'n gwybod beth. A gyda ffodus ydy, mae'n eitha tebyg I Tom Hooper ffilm arall. Mae'n eitha sicr eitha ffilm arall.
So, grandwch, o ran Cats, dwi'n eitha hyderus bys chi'ch dau byth eisiau fod dwllu'ch telis chi beth eto. Byth. Dwi yn eitha ystyried, falle cwpl fynyddoedd lawr y lein, falle fydd na DVD, literally DVD yn cyrraedd ti ni, a lle y kids roedd ymlaen ysdyn nhw isio yn y peiriant DVDs. Ond eich neith y plant tyfu fyny ag mynd, mam, dwi'n licio hwn i mwy. Fel kids ti. Wedyn fyddai'n stuck efo DVD o Cat Crom Fachau 2019. Ond nath nhw bara, ond i ddweud, i fod yn onast, nath nhw bara'n hirach yn hwn na nath nhw efo Phantom Menace. Nath un para 3 munud yn Phantom Menace a llall para 10 munud. Nath nhw bara 25 awr a 20 munud yn hwn. Waw. A nath nhw watch Valerian trwad? Wrth i bodd efo Valerian. Valerian yn un o'r ffilms gora. Sianed yn right efo hwnna. Dwi heb dangos Valerian i kids fi. Felly ni'n neud weekend ffilm nos Sadwrn ni, geith o fod yn Valerian in City of a Thousand Planets. Os da chi heb rand ar y benod yn Valerian in City of a Thousand Planets, mae'n brofiad. Da di dein dy hand. Damia, fe rai fi wneud rhyw fath o... Right, so, i gloi am Cats, right? Please. Falle fydd hwn yn ddarn fydd rhaid unai torri allan o'r haclediad proper, neu i fi deletio'r whole livestream am y gyfyl o. Gyd ddys i, oedd... o'n i'n siarad fel mynd, alright, da ni'n mynd i watch a Cat. Oedd o fel, a hwnna dyn ni'n efo Mr. Mistoffe-plîs? O'n i'n fel, ie. Oedd o'n mynd, Ys i fel, be? Ti wedi watch a Team America? Oedd fel, of course fi wedi watch a Team America. A dyna gyd dwi'n mynd i ddeud, achos nes i watch a Team America, swn i'n deud... Back in the day. 17 mlynedd yn ôl. Pan nad oeddwn ni'n ymwybodol o just pa mae'r problematic. Ond eto, ti ar y fine line yna. So mae yna sketch yn Team America, a i esbonio pan bod un o'r puppets, that's right, puppets, pas yn ydi wneud Cats efo puppets, yn cysau actorio. A nath Aled roedd yn watching eto, ac o'n i methu stopio am hwnna'n. Cos o'n i'n mynd, oh my god, beth dwi'n watch? Oh my god, dwi'n cofio hwn, mae hwn yn ofnad. Stopio fo. So, dwi ddim yn mynd i roi hwnna'n y notes. Dwi just yn mynd i ddeud. Os da chi really eisiau gwybod, cerwch i YouTube. Educate yourself, boys. A wedyn peidiwch o gwachio dim mwy yna fo. Nes i, oedd y ffilm yma yn cywrio i fi. Nes i'n joio fo gymaint mwy na Black Cat. O'n i actively ddim yn licio Black Cat. Hwn, dwi fel, mae hwn just ar yr ochr bonkers. Mae hwn just ar yr ochr, you tried, seren. Ti'n gwybod fel y stickers gifts na ti'n cael fan, I tried it. Yeah, participation trophy. Yes! Mae hwn fel, da iawn pawb. A na i ddeud, da iawn pawb, ond, so da ni byth yn mynd i weld y version Baz Luhrmann. A da ni byth yn mynd i weld y version Baz Luhrmann o unrhyw musical rwan, achos dydy studios mawr, Universal, rhain gyd, dyn nhw ddim yn mynd i finansio. Maen nhw, basically, oedden nhw'n meddwl, we've got a greatest showman on our hands here, great. No ni just fel seinio checks am flynyddoedd efo fo. Efo look, nid nhw just ddim neu mwy o stwff Andrew Lloyd Webber. Yeah, achos mae rhan fwy o'r caneuon yn Greatest Show. Yes, allu di please watch a Greatest Showman, just i wneud pethau'n well i ni gyd, fel bod ni gyd yn gallu siarad amdano Greatest Showman cast yma. Clywed y soundtrack? Ti'n goffo watch it o? Ti'n goffo dy watch it y bit lle mae Anna ar y trapeze a mae'n sbio ar Zac Efron a mae'n really romantic. A wedyn maen nhw'n cael dawns trapeze efo'i gilydd. A wedyn mae P.T. Barnum yn neud stuff problematic efo bobl anabol. Mae'n hilarious. Oedd yn relaxing. I don't like it, I want that one. Gwyn i neud o wysos nesa. Gwyn i neud o tro nesa. Achos, mae yna pisin yn cychwyn y ffilm lle mae y bachgen ma effectively eisiau 12 oed a wedyn mae, quote, 5 mlynedd yn pasio a mae'n troi fewn i 56-year-old Hugh Jackman sydd yn actio boi 17. Gened i ti, dwi'n meddwl na hanner o'r wedi 10 ar nos fawrth ydy'r amser gorau i wneud y penderfyniad yna, so ro'n i mar y rester, ond dwi'n meddwl, ia. Gywan! Da ni'n mynd y penderfyniad wan. Sorry. So ni'n licio meddwl bod gen i gymaint o gynulleidfa bod ni'n rhoi allan i Twitter poll. Di hynna mae'n mynd i ddigwydd. Hey, yeah, fine. Sicr. Da ni'n awards nominate. Efo ffilm da ni eisiau gweld. Right. Gwyn i fynd at yr
fun stuff. Bym pawb di bod yn gwylio heblaw amdan cats. Bym pawb di bod yn gwrando arna heblaw amdan cats. Bym pawb di bod yn joio heblaw amdan joio cats. Fel fi. Reit. Oce. Rhywbeth neis sydd ddim byd i neud efo cathodion. Os gennych chi'r Apple TV app yn unrhyw ffurf o gwbl, ac da chi yn yr oedran na lle fatha fi, da chi'n licio gwylio rhaglenni am tai yn cael ei ail neud a shit fel na. Tywa? Stuff gobeithiol. Yeah. Tywa, mae Apple wedi creu rhaglen o'r enw Home. Apple Home? Diolch cweith amdan how to integrate computers and HomePods into your home. Ond mae o'n mynd rownd y byd yn edrych ar architects wahanol ac sut maen nhw wedi newid lle maen nhw'n byw i ffitio fewn efo'r amgylchedd, ffyrdd newydd o adeiladu tai. Mae wedi cael ei ffilmio mewn ffordd mor neis. Os da chi'n gweld, os gynnech chi Apple TV a da chi wedi gweld yr screensavers neis na o drones yn ffilmio bethau, mae hein wedi cael ei ffilmio yn yr un modd. Mae Apple TV mor hen efo fi. Dim ond yr gorilla yn eistedd yn y swamp gyda i. A fo sydd wedi adeiladu'r tŷ. Mae'r fatha grand designs os ysa pobl sy'n gwybod beth maen nhw'n neud. Dylunio peth. Right, cool. Mae o'n really werth i weld. Am fod mae bob un penod mor wahanol i gilydd. Ac mae yna un sydd yn cyd-fynd efo'r Black Lives Matter ma. Fedrai'm gofio enw fo, ond dwi'n meddwl na'n Chicago mae o. Ac mae o yn artist, designer, stroke architect. A local artist revitalises inner city social spaces to create a new sense of home for his overlooked community. A mae'r benod yna mor wych, am fod dwi wrth y modd efo be mae wedi creu yna. Mae wedi cymryd, mae wedi symud i fewn i darn o'r dinas sydd yn ddifreintiedig ac yn ar ei luniau, ac mae o wedi newid rhai o'r adeiladau i fewn i llyfrgell cymdeithasol ac i fewn i cinema cymdeithasol ac i galeri a caffi. Mae o trwy waith celfo a y pres mae o'n dod i fewn trwy waith celfo wedi trawsnewid y gymuned yma yn yr ardal yna, a mae o'n anhygol be mae wedi gallu creu. Mae'n really werth i weld. Achos, lle just checio fo ti, achos dwi wedi prynu ffôn newydd, Apple. Ti fod yn cael Apple TV am flwyddyn efo hwnna? Oed, ti just mynd i'r Apple TV app am fod mae'n sylwi fod, mae hwn yn rhywbeth newydd ti wedi prynu. Dwi'n credu bod fi di unsubscribe efo fo'n meddwl bod o'n chargio fi wan mae'n gwrth o gadael i fi wneud stwff. Na, ti dal yn gallu wneud o ma na ffordd. Diolch. Mae hwn just yn personal tech support. Dwi'n siŵr fod Granny tech support. Mae'n rhywbeth mae lot o bobl yn dod ar draws os mae'n wedi prynu iPad neu rhywbeth arall. Hyfryd. Mae'n edrych yn hollol hyfryd. Mae'n really werth i weld. Mae'n neis. Rhywbeth sydd ddim werth i weld, os da chi eisiau fi adio i hynna, de? Cwnen. Os da chi'n oedolyn neu'n blentyn, eich os da chi'n blentyn bach, newch chi fwynhau o, ond nath Disney Plus ryddhau benwythnos ma. Artemis Fowl. Waw, dwi wedi clywed. O'n i'n bod yn edrych ymlaen, de? O'n i'n bod yn edrych ymlaen. Dwi wedi darllen y llyfr cynta, ac o'n i'n meddwl, mae'n iawn. Fydd y weld sut fydd... Ken Branagh, sut gallai hyn fynd o'i le? Tyfa, ond nath nhw wasgu bob dim yn y llyfr yna i fewn i 90 munud, ac gorau gwchwn gymaint o stwff allan yno fo. Gwan Bryn, what are you saying? Judi Dench yn efo hefyd. Judi Dench methu achub hwnna chwaith na? No, she's on a roll. Dwi wedi clywed podcast heddiw ma o bobl just yn mynd, Ken Branagh. A wan te, dwi'n gwybod dwi wedi siarad am hyn ar rhaglen y blaen. Bach o Branagh head. Dwi'n bach o Ken head. Ond dwi hyd yn oed wedi pwyntio allan bod Medran Orient Express yn rubbish. Mae Thor ddim ond yn dda achos Thor dio. Dwi ddim yn edrych ymlaen i weld Artemis Fowl o gwbl. Mae Sir Chuckles Branagh wedi cwmpa off y radar i yn anffodus o ran parch. Dwi ddim yn credu
He's the Tom Hooper of Shakespearean actors turned directors. Yeah. Shots fired. Yr unig beth oedd allan o'r ffilm oedd yr actores ifanc oedd yn chwarae rhan o'r enw Holly, a mae hi'n rhan o'r tylwyth teg, heddlu tylwyth teg, ac mae hi'n serenu trwy'r ffilm, lle gyn ti pobl eraill fatha Colin Farrell, ynddo fo, ac mae hi'n well na pawb arall yn y ffilm. Ac fyswn i'n sioc os di hi ddim yn dangos fyny mewn lot mwy o ffilms. Be di enw hi? Dwi di rhoi ti on y spot am hynna'n digwydd i fi bob tro. Holly ydi hi yn y ffilms. Bryn yn mynd i gornel. IMDb. Holly a Kiki a Holly a Cuckoo. Mae gen i fi un arall off Apple TV subscription os ti'n manage o ffeindio'r subscribe button am ddim am flwyddyn. Na, mae deitha fi bod fi angen talu $49.99. Nath na gwmni animeiddio sydd i wneud be di'r hwnna be di'r un ar y BBC ar y funud na ddod dros dolyg rhywbeth yn y Whale, The Snail in the Whale, ie? Ie. Dwi eitha siŵr na nhw, ddim nhw nath hwnna, angan. Fi dwi'n cofio, mae yna animation arall allan yna, ond be maen nhw wedi newid ydy llyfr Oliver Jeffers, yw'r, amdan planed ddaear, ac mae'r animeirio yn y 45 munud ffilm fel stop motion? Na, mae gyd i cael ei wneud ar gyfrifiadur, ond mae o'n edrych mwy fatha stop motion-y style. Dwi'n cael ti'n gwybod be, ar Pinterest dwi'n cael gymaint o ads Apple TV. Maen nhw'n targedu marchnad nhw'n really dda. Maen nhw fel, ti ar Pinterest, ti probably mynd i lyfio gwachod y stwff celfyddydol ma. A dwi'n cofio fel lot o hysbysebion am hywia. Fysa dy blant di'n really mwynhau hwn mae o'n. Mae'n deud subscribe. Ie, ond os ti'n pwyso subscribe, dwi'n siŵr neith oedd fynd eich di tudalen lle ti'n cael deud, you get a free year. Mae'n deud $4.99 a month, continue. Na, mae'n gofyn i fi. Chych, mae'n gofyn i fi. Talu. Ne, rhaid chdi fynd i siop. Fynd i siop. Boo. Lara McDonald ydy enw hi. Lara McDonald. Gwyddelig ydy lot o'r cast yn Artemis Fowl? Oedd cwpl o'r bobl arno fo oedd yn trafod ar y podcast yn ni'n gwrando ar heddiw yn deud mae o'n blatantly offensive i bobl Gwyddelig. Mae'r ifanc yn fo'n Gwyddelig. Yna fo. Mae Judi Dench yn ei acen Gwyddelig. Top of the morning to you. Yes. So, beth sy'n digwydd? Hynna, dwi wedi dechrau gwylio Seinfeld, just i weld be di'r thing amdano fo. Nes i wylio penod 1, a nes i fwynhau o. Dwi wedi gweld eitha dipyn o Curb Your Enthusiasm. Ar un un awdur? Larry David oedd y boi... fedram helpu pan o'n i'n gwylio fo, o'n i'n clywed llais fo'n deud y geiriau. Oedd o just, mae hwn yn teip o beth fysa fo'n deud. Y premise y sioe really oedd fatha o Jerry Seinfeld ddim really'n chwarae hun, oedd y chwarae fatha amalgam o Seinfeld a Larry David mewn un. Be ti'n watcho, Bryn? So yn YouTuber wedi dod i'r amlwg iddo fi sydd yn doniol dros ben, eich bod chi wedi gweld un o'i fideos hi, dyna sy'n enw Julie Nolke o Canada ma hi, yr fideo ddoth i'r amlwg yn gynta oedd explaining the pandemic to my past self. Hwnna. Mae di popio fyny fi hefyd. So mae'r fideo dechrau fe hi o mis Ionawr yn esbonio mae hi jyst yn eistedd wrth ymwyl bwr yn darllen llyfr, mae'n edrych i fyny a mae'r dros ffordd iddi hi, mae hi o mis Ebrill yn siarad yna a mae'n sort of dweud, oh wow, hello, then yeah, I'm you from April, a mynd trwy fatha routine o dweud,
paid a, teithio, teithio, na, ti'n mynd i teithio. A mae'n mynd trwy'r holl beth, a beth sy'n mynd ymlaen wedyn ydy, mae'n mynd trwy'r rigmarol i gyd, o mae di wneud wan ydy, mae di wneud ail fideo o hi o mis Mehefin yn mynd yn ôl i siarad i hi o mis Ebrill. So, mae'r fideo cychwyn mwy o lai fatha just ar ôl i ddod yn ôl o esbonio i misionar beth sy'n digwydd. Ac mae'r mis Ebrill fatha dweud, we showed her, didn't we? A mae mis Mehefin yn mynd, no, fath o beth. So ti'n cael gweld fatha, mae 2 neu 3 o hein am fod am y cyfres reit doniol. A mae hi'n neud lot o fideos doniol fel efo gwahanol actorion o gwmpas o Canada falle. Mae'n fideo lle mae hi'n siarad i fatha fersiwn o'i hun mewn drych. Mae'r fersiwn mewn drych fatha yn di meddwi. Ac yn fatha, hi gofyn am fatha life advice cyn y fersiwn o'i hun yn y drych sydd ti'n meddwl. So mae hi'n ddoniol ac yn werth gwylio, dwi'n meddwl. Yr llall dwi'n bod yn gwylio eto ydy cael ei wneud yn Canada ydy Wynonna Earp. Dwi'n sôn am hwn? Na. Okay. So cyfres ar sci-fi ydy o. So yr syniad ydy, y bentra ganol unlla yn America o'r enw Purgatory. A mae descendants Wyatt Earp wedi cael ei cyrsio i bod nhw yn gorfod... Mae pob oedd Wyatt Earp wedi lladd yn dod yn ôl yn ddiw fel demons, a mae'r descendants Wyatt Earp yn gorfod lladd nhw'n ôl. Ac something went wrong pan oedd hi'n ifanc a nath hi redag i ffwr. Mae hi'n dod yn ôl chys mae rhywun wedi rhywun yn agos i'r teulu wedi brifo, a so mae hi yn dod yn ôl ac yn gorfod cymeryd yr fantell ymlaen i fod yn defnyddio gwn Wyatt Earp o'r enw Peacemaker i lladd yr demons mae gyd. Mae'na part o'r US Marshal Service o'r Black Badge sydd yn investigatio'r whole thing. Mae Doc Holliday sy'n partner Wyatt Earp wedi cael ei cyrsio hefyd a mae o'n dal yn fyw a mae o'n dod i helpu hi a YouTubers dy'r ein? Na mae'n gyfres ar sci-fi. Mae'n gyfres ar sci-fi a mae o'n anhygol o beth i wylio a be gyd ti di ddyna sy'n sgwennu fod y showrunner ar cyfres o'r enw Lost Girl? Cyfres arall ar sci-fi. A mae o'n fatha merched fel y lead a mae o'n hynod o wych i watcha nhw'n neud fatha action-y roles sydd yn ddim yn fatha'n kick-ass female lead fath o beth. Mae Wynonna Earp yn fatha'r antithesis o hynna. Mae hi'n just fatha, mae hi'n yfad fatha beth i'n gall. Mae hi'n regi ac yn just fatha'n flair ac yn fatha'n just os ydych chi'n dychmygu hero hi di fatha'r di hi ddim yn ticio i un o'r boxes yna a mae o'n really hwyl i wylio a mae'n lot fatha theology a bod matha bethau di kind of i ryw radda wedi cramio fewn iddo fo a mae'n fatha lot o fatha shush Alright Siri mae'n a watch it's a watch a beth sy'n digwydd mae'n a mae'n fatha drama teuluol ond hefyd yn fatha perthnasa rhwng yr cymeriadau gyd. Mae'n it's cheap sci-fi. Fel dyn ni'n deud bob penod. Fel mae'r math o sci-fi yn yr amser arferol galle fod cynnyrchwyr Cymraeg yn neud. Lle mae... Cos mae stuff high concept... Oh, dwi genuinely teimlo... Not being funny like, yes? Ond os ti'n gallu neud Day in a Lolly, ti'n gallu neud high concept sci-fi.
Te in space. Te yn y Grig. Te yn y meteor field. Ond hynna di'r pethau sydd wedi bod yn dod i'r amlwg i fi, so dwi'n mwynhau hynna. Ti wedi gwneud fi really eisiau gwylio Tombstone eto, lle mae Val Kilmer yn gwneud amazing o portred o Doc Holliday. So, mae'r actor sy'n chwarae Doc Holliday, oedd o'n siarad yn yr conferences a balli, yn dweud, Val Kilmer, oedd wedi bod yn edrych ar pwy oedd yr fatha portrayals o Doc Holliday, oedd o'n dweud, Val Kilmer oedd kind of a go-to, a mae lot o dweud, mae'r boi yma hefyd yn fatha'r probably ar y rester yna wan. Sydd yn ipyn o beth. Cos dwi'n gwybod i meid am hwnna, dwi'n cofio gwachod The Assassination. Ar Netflix. Mae'n gyfres am y pedwerydd ar y ffordd. Ding ding! Gwachod The Assassination of Robert Ford by the coward... by the coward... Jesse James. Jesse James by the coward Robert Ford. Yeah. Dwi'n cofio gwachod hwnna, achos ni byth fe'n i westerns, ond dwi'n cofio gwachod hwnna, a just bod yn fel, oh god, so mae ffilms mae'n gallu deud stuff. Alla i ddim... Mae mwy fel impressionistic, visceral, llwch a gwaed. Ond eto, fel da ni'n sôn o hyd, fel mae'r stori of, quotes, The West, wastad yn stori wen iawn o'r versions da ni'n cael fan hyn yn Gymru. Na ffilm... Reit, dwi'n mynd i fod yn rili amharchus, achos dwi ddim yn cofio enw'r ffilm, ond ffilm, a dwi'n cofio di'r poster, a dim lun o weith, dwi'n mynd credu o ddi, ond fenyw gri, croenddi, yn dal shotgun efo'i theulu hi ar wagon cart tu ôl iddi, ac gath yna camoliaeth rili dda, amdan dyma stori western ti angen gweld o perspectif di, ti'n ma, ac o'n i just fel, mae hwnna'n stori o America, dwi ddim yn gwybod dim byd amdano fo, sydd bod fel... Faint o hyn? Llynedd. Really ddiweddar. A dwi'n cofio gweld o fel, reit, mae hwnna ar y list fi, a wedyn, obviously, dwi'n byth yn cyrraedd unrhyw beth ar y list fi. Mudbound, neu... Galle fod, mae hwnna'n swnio'n really gyfarwydd. Amharchus, mae'n wir ddrwg gennau. Mae 3 tin drink down, a dydy'r brain ddim yn gweithio fel oedd o. Achos dwi ddim yn gwylio stuff nweddar. Dwi wedi trio... Mudbound efo pobl ar gefn trailer, a mae hwnna 2017. Na ti. Mae blynyddoedd yn mynd yn ddim i fi erbyn. Di amser fel i mi byd. Di amser yn golygu dim byd. Mae dal ar gael ar Netflix, a mae o'r list fi ers iddo fod arno fo, dwi heb di gael rownd iddo fo. Hwna dio, pan mae yna fel flashy, shiny, hot mess fel cats o dy flaen di. Achos oedden ni yn ystyried dewis fel ffilm hefo... ffilm pa un arall oedd ar y rhestr hefo ni. Rhyw fatha'r yna rom-com ar Netflix eitha newydd. A oedd hwnna Kumail Nanjiani a rhywun arall, a 2 seren croenliw arno fo, ac dwi'n cofio fel, o'n i fel, dwi ddim eisiau dyncio ar y ffilm sydd yn dangos 2 person croenliw fel prif cymeriadau mewn rom-com big budget ar Netflix. Gwni fel, diwm ti'n rhaid i fod yn dyncio'r ffilm yna yr adeg rwan. Dwi'n cael sôn iawn i dyncio fo yn gyffredinol pan bobl yn trio stuff yn galed. Fel maen nhw'n trio yn Cats yn really galed. Seren, you tried. Da iawn, Cats. Darllen, dwi wedi bod yn neud fel dweeb. Dwi wedi bod yn darllen The Mirror and the Light, sef y ffilm, y llyfr Hilary Mantel o'i hanes hi am Thomas Cromwell. So mae hwnna unwaith eto yn very much imperialistic Saesneg. Ond mae'r ffordd Hilary Mantel yn sgwennu yn gyfareddol. Mae o fel breuddwyd really spooky. Fel dwi wedi darllen stuff hi. Lovebirds oedd y ffilm. Eich bod ni gyd yn licio fo. Ond dyna, ti ddim eisiau am ffilm di ddim. Ti eisiau rhywbeth sydd universally fel, well, dy hwn yn really gweithio na. Os ni'n really licio os y pobl yn deitha ni, pa ffilm maen nhw'n meddwl? Mae gen Milsey fy nŵr ffilm. Dwi ddim yn cofio beth enw fo. Mae gen efo Dolph Lundgren yn efo fel prif gymeriad.
Ac oedd o fel, wyt ti ddim wedi gwachod hwnna? Ac oedd o fel, obviously, ti'n nabod fi sy'n gymynedd. Of course dwi heb watchod hwnna. Ac oedd o fel, o, mae o'r ffilm gweithio erioed. Mae'n amazing. Tio be, tio heb di gweld i'n byd. Nath o watch a cat, efo fi. Na, ffilms gwaith. I'll take him. Come on, but o rhaid ti ddewis un erbyn penod nesaf. Mae'r gwylwyr, but also, gwylwyr. Mae'r grandawyr yn gwychad i ti ddod fewn hefo good quality. Mae'n restr cymaint o'r stwff. Dwi'n eitha sicr bod fi wedi gweld chunk reit da o'r IMDb bottom 100 erbyn hyn. A ti'n goffa bod mewn special bell curve i fod yn fanna'n dwyt. Spice World, the movie, ar y bottom 100. Nes i weld Fab the movie. Waw, mae hwnna yn reit lawr yna. Oedd hwnna'n y mis dwytha, ac o'n i'n eisiau weld o, ond nes i just, reit, derbyn. Be oedd pobl eraill eisiau wylio? Da chi angen Na! Awgrymwch o stwff ma. Da chi angen safio'r rhain fyny at pan mae'r haclediad group chat yn mynd, beth ni'n mynd i watch y penod nesaf? Wedyn ni'n goffa scramblo i trio desperately ffindio rhywbeth. Cadwch rester. So Iestyn, hyd i'r thing wan, mae'n get out of jail free card iddo chdi. Ond y peth ydi, ddech chi'n gorfod gwylio'r ffilm na wedyn, os da ni'n dewis o. So, ti'n troi y teulu a dweud, fe ddim gwachod o, achos mae'n gorfod mynd ar rester haclediad, so fe ddim gwachod o. Gai just deud o ran stuff Doniol dwi wedi bod yn gwachod yn ddiweddar. Please, Oedd friend of the show Rodri Ap Dyfrig wedi highlightio hon. Facebook videos dwi'n gwachod nhw. Ond dwi'n siŵr maen nhw'n bodoli mewn llefydd eraill. That's what I reckon. So, boi Australaidd, possibly Seland Newydd, probably Australaidd. Sydd yn fel full-on metal, like tattoos. Ti'n fel gwallt really hir, really tenna wedi straighten ar holl ffordd lawr. A piercings bob man. A mae jyst yn cwcio bwyd really simple, really nice. Mae'n mynd, nice. Right, just fuck off with your fucking packet, fucking pasta. Dwi wedi gweld hwn, do. Mae'n wych. Mae'n brilliant studio. Mae'n fel, you can just do all this fucking packet macaroni to fuck off. Right, all I need is this. Boof, pint of milk. Boof, stick of butter. Boof, some cheese. Right. Mae just yn mynd round and really fucking bland. Mae just, I don't know, just fucking bang it in there, yeah? Just make sure it's like, don't burn it too hot. Don't burn the fucker. I love you fel. Australia dwi'n creu. Pan mae, bysa Maori, Seland Newydd, ti'n mo, bach mwy chilled. Mae nhw'r y wlad o'r yn y byd officially, cant o cant, dwi'n stanio. Seland Newydd. Pan maen nhw'n gallu cael stadiwm llawn o bobl rygbi, achos mae gen nhw contact tracing mor berffaith, a maen nhw'n ynys, a maen nhw'n amazing. Just mi o'n rhywun yn awgrymu ffordd ymlaen. Be ddylen ni'n neud ydy dweud bod ni'n mynd i ryfal efo Seland Newydd. Wedyn, ac yn ôl dedd fatha y byd, os ti'n pwy bynnag sy'n ennill y ryfal, nhw sy'n cymryd dros o llywodraeth y lle sydd yn cael i giro. Pwy wyddau? Nhw sy'n gyfrifol amdan wneud y sicr bod yr infrastructure a bob dim ddim yn chwalu a bob math o bethau fel. So, yr awgrym oedd, fysa ni'n mynd i ryfal efo Seland Newydd, colli. Obviously. A wedyn oedd New Zealand wedyn yn gorau cymryd drosod. So, fysa ni'n bankruptio nhw efo'n ynys gachu ni. Ddeffres i bore dissat. Na, dwi hwn yn mynd fewn i downer. Come on, mae'r benod ma di bod mor neis. Oedd Aled yn eistedd fan hyn yn watcher rygbi yn y set yma, gwylwyr. Ac oedd o yn watched y rygbi. A Seland Newydd, ac oedd nhw newydd gael fel gwasanaeth bach cyn y rygbi i ddeud, i gofio pawb oedd nhw wedi colli. A oedd nhw wedi colli llai na 20 o bobl. Ac oedd gen nhw llon stadiwm. Ac oedd nhw wedi edrych ar ôl i poblogaeth nhw. A'r peth gweitha wedyn hefyd ydy, maen nhw wedi cael 2 achos yn y dyddiad dweitha. Geisio lle maen nhw wedi dwad o. Rygbi? Na ci. Fucking Prydain. Prydain. Fucking... Di hedfan i fewn o Prydain. A wedi, oedd nhw'n mynd i Anglad, oedd nhw'n cael fath o'r special dispensation i fynd i'r Anglad. A mae'n troi allan, oedd nhw wedi dod ar achosion Covid efo nhw.
diseased gachfa o ynys sydd ddim yn heiddi chwarae hefo plant eraill. Sorry. Mae hwnna'n... Ond, cats, yay! Dyna pam bod fi'n goffo bod... hyn hollol serious. Dyna pam bod fi'n goffo bod mor positif ar cats. Mae fy holl dicteri a gracrwydd fi, sef gair y tu, sorry, ieithwyr, ydy cael ei ddefnyddio i fod yn flin am bethau eraill, notable, yn hytrach na am ffilm, lle unwaith eto, pawb yn gweithio yn fo, yn really trio wneud ffilm da. A nathon nhw ddim really llwyddo, ond... Hwna nhw drio, a hyn ydy'r peth pwysig. I tried. Grandwch. Da chi ddim yma i wrando'r rhaglediad i wrando nhw fi'n cael emotional crisis hanner ffordd. Hanner ffordd fewn i sioe. Shit, gobeithio bod i ddim hanner ffordd fewn i sioe. Oh my god, faint da ni wedi bod wrth i wan. Oh wow, 2 awr a hanner, okay, guys. Guys, mae pawb angen. Da ni wedi gwneud cats, da ni wedi gwneud y sioe. Fi estyn yn mynd torri allan holl bit boring. Am unrhyw un sy'n gwylio hwn ar YouTube yn mynd i gael amser ofnadwy, cys mae'n mynd i fod 2 awr a hanner o bandwidth da chi byth yn gallu cael nôl. Eich nhw'n ni editio fo ar YouTube i tynnu allan bits. Ti'n gallu neud hynna hyd yn oed? Ti'n gallu cropio bits allan. Ti'n gallu cropio pethau. Ie, cropio fel fi. Na, just o 5 munud gynta a'r 5 munud fatha lle oedden ni cael brec yn y canol. A 5 munud lle dwi'n cael breakdown. Ie. Ynglyn â... Na, mae'n quality content, Sianed. Mae'n quality content. Quality. Reit. Efo mae dwi di rantio dros y blynyddoedd, dros y 10 blynedd weitha. A faint sydd wedi cael ei dorri allan? A di hwnna... Gan cynnwys y rant lle nath y connection fi fynd yn bonkers. A nes i dechrau... Mae'n unig beth chdi'n clywed, ond fatha y connection dod yn ôl igon i fi jyst y regu ac yn torri allan eto. Os mae'r pobl yn gallu neud i fyny fo hwnna, dwi'n siŵr bod y pobl mwy na barod i gadael i ti cael 5 munud bach just i fatha sgrichian ac mynd mewn i'r void. Fuck. Right. So... Fel da ni'n deud y ddiwedd pob pwyllgor, a dyna pob peth? And breathe. Dwi wedi dechrau myfyrio, dyna fe, mae'r serious mae hyn di mynd. Dwi byth di bod yn berson sy'n gallu literally iste a just fel... efo fy meddyliau fy hun. Mae'n horrific. Ond, dyna lle dyn ni wedi cyrraedd, boys. Gwachwch chi allan am Cool, Calm, Collected, Zen, Sioned yn y podlediad nesaf. Am rwan, fedrwn ni diolch i Estyn am olygu. Fedrwn ni diolch i Bryn am fod yn hapus. Diolch yn fawr. Diolch i Sioned am gael Stockholm Syndrome hefo cats. Fyddwn ni nôl mis nesaf yn eich clustiau chi yn bod yn wirion, a tan hynny, dyn ni'n mynd i adael chi hefo mae bywydau dion o bwys. A ddysgwch eich hynna. Diolch yn fawr i chi am wrando yn ni. Fyddwn ni'n ôl tro nesaf. Ta-da! Ta-da!